Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta djabièrna 24 di augustus. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere desea bo un felis mainta. Colega, contento di wak bo otro bes? Contento di mira bo, contento di mira bo. Felis mainta, contento di wak bo bek. Pabien ainda. Danki. Ta djaranson a informa mi bo sa. Serio? Hopi lat. Ah, si, ta basta lat. 48 ora despues nan a bisa mi ku bo a kumpli un aña mas di bida. Dus Danki Dios. Pabien un bia mas, sigur hopi aña mas i sigur Thank hopi you. aña mas di nos parti tambe di Telarua ku bo ta e hopi aña ku nos. I mi ta Dios duna spera ku bida i bo a salú pa nos enjoy tur. e. Si, ta tin un siman di enjoyment. Bo ta kòrda ki mi a bisa bo siman di vakansi bo a deskansá? No. Mi a bisa bo, bo sa no kier a kere mi. Mi no a bisa esei. Oke. Mi no a bisa esei. E ta normal, ora vakansi bo ta bai un pais estranhero, bo no ta bai deskansá. No toch, no, no, ki mishi. E deskanso ta ora bo yega bèk. Si, si. Danki Dios Trevor duna mi djarason liber. Si, no? Pa asina ki mi por, e ora mi bisa, heh, awe mi ta deskansá. Ke men ba deskansá ki dia? Ba yega bèk djamars? Djamars. Djamars, ke men ba logra deskansá djarason. Ba yega nèt tras di Franklin. Eso si, ah si. Net tras di Franklin. Ke men bondad ta tei pa e tempo ku no a wòrdu pronostiká. Ta kere ke pasobra mi ta tei pa mi anunsi'é. A bondad ta tei pa anunsi'é, korekto. No, e Franklin, Franklin hasi un kos si, pasobra eindelijk djadumingu manesé djaluna hopi di nos ta ta sperando awasero riba e pais aki i nada no pasa. En bèrdat e tempo ta ta hopi skur si den parti nort. Pero despues djaluna amanesé djamars, mi sa ta kiko a bai fout, pero algo a bai hopi fout. Franklin a disidí di hasi un tiki desastre. Franklin, segun bo ta wak e dibuho tambe kon el a move riba e mapa ta ful diferente tambe i kantidat di awa ku nos a haya, mi ta kere ora bo a yega pa haya Aruba bou awa tambe, pero Sí, e ta tin un momento. poko, piloto a anuncia ku ta bai tin un poko turbulensia, pero bo mes Nos ta, nos ta proyecta e positivismo, el a baha bon. Pero nan a Tur bisa cosa bo, ta e bon. cantidad di awa cu ta E ta awa, e bashando. yobida tabata fuerte, e e actividad di lamper tabata fuerte, cu te ainda tin tin lugarnan cu ta sufri di dje. Hopi hende m'a comprende a perde television, otro a perde frigidaire, cosnan di coriente. Semper nos ta recomenda na momento cu bo mira actividad di lamper, djis e conseho ta E breaker kita wak pa bo tin sa kua ta esunnan ku tin televishon, airco. Sí, sí, sí. Bo kone kita nan un rato, e ta pasa, anto despues bo no tin. Pero bo sa kiko ta mas mas kurioso di e djesaki ta djaranson bo bai misa, anto den misa yun dje speakernan por ta traha. A bai? A bai, pastor ke men ku ta lamper. Ata ata pastor ta papiando. E speaker ke ta ta usando. E kuminsá tra? No, e bateria dje mic tambe. Tambe. Ah, esei sin ta ta lamper. No, no, esei ta ta lamper. Esei ta ke no a check su bateria. Ata e ora pasó ta kuminsá papia duru den misa. Ke men si boso no ta skuchá mi patras, bin dilanti. Despues di manera un dos, tres minüt, e mes di nada trese bateria, na. Casi. Pero mi un para un rato, pero pastor, pastor a inicia ko bisando ku shonan, tur e speakernan ki mi sa ke pasa nan, pero desde ke lampara dal na no E ker a tira, e ker a tira algo entonces. Hasta e otro speakernan a daña, pero bo sa Ivan mi ta awe mi ta ku un notebook aki pasobra tabata tin un Rijksministerraad awe mainta trempan, trempan den nos horario di Aruba. Trempan tambe na Hulanda y un rato pasa esaki a termina y nos colega na Hulanda, Ryan Oduber como tambe Roberto Velasquez tabata presente na final di e reunion aki di e Rijksministerraad. Si ta al tanto di esaki, mas cu claro dies di october ta e fecha caminda cu mester cuminsa paga e financiamento cu nos a ricibi pa e covid periodo, durante e temporada di e pandemia. Aruba presta riba nuebeshen miyon, den e kaso aki lo mester kuminsá paga bèk. Awe Sekretario di Estado a duna di konosé ku niun di e paisnan, niun di e tres paisnan no tin e forma di paga den un bes, dus tur lo tin ku refinansiá esaki. Ta tin dos punto importante den e riba mesa, pero un di nan ku a wòrdu menshoná si ku ta señor Hoekstra ta wòrdu nominá komo representante pa remplasá Frans Timmerman na Brussels, dus esaki ta un tema tópiko for di di loke ta trata e parti refinansiamentu, pero señor Hoekstra lo wòrdu nominá pa representá na Brussels, i pero tambe e representante di nos tres paisnan. Lo ta Edson Hato. Dus esaki tambe a wòrdu disidí. Despues a papia riba e refinanciering i lo tin ku yega na un akuerdo pasobra esaki ta manera e aki un ratu ta bai tende entrevista señora Van Huffelen ta menshoná esaki ta di e plaka di e pagadónan di belasting di Hulanda anto kier yega na un akuerdo pa paga esaki bèk. Si pa dies di òktober no yega na un akuerdo e rente ta bira mas haltu. Dus, siguientemente nos ta bai pasa un entrevista ku nos kolega aya na Hulanda, Ryan Outiber, tabata tin ku sekretario di Estado, señora Alexandra van Huffelen. Goedemiddag, staatssecretaris. We hebben hem gelukkig nog u kunnen interviewen. Kunt u misschien iets vertellen over de ministerraad? Ja, want wij hadden vandaag een Rijksministerraad waar niet zo heel veel spannende punten op de agenda hadden, maar ook een ministerraadsvergadering waarvoor de drie landen in het Koninkrijk belangrijke onderwerpen op de agenda stonden. Als eerste de benoeming van de Nederlandse vertegenwoordiging voor de drie landen. Die functie was al een tijdje vakant en we hebben gelukkig iemand gevonden die dat gaat doen. Dat is meneer Edson Hato. Hij komt van origine van Curaçao, is daar geboren en getogen. En heeft een hele tijd in het bedrijfsleven gewerkt. Is zeer actief geweest altijd op het gebied van het verbinden van personen, van mensen uit verschillende culturen. En dat gaat hij voor ons ook doen in de komende tijd, voor ons en de drie landen. Want hij wordt onze vertegenwoordiger die natuurlijk zijn hoofdplaats, standplaats op Curaçao heeft, maar verantwoordelijk is voor zowel Sint Maarten, Aruba als Curaçao. Dus daar zijn we ontzettend blij mee dat dat gelukt is met zo'n fantastische kandidaat die ik natuurlijk heel veel succes toewens in de komende tijd. Het tweede punt wat we op de agenda hadden staan was over de herfinanciering van de COVID-leningen. In de periode van COVID heeft Nederland heel veel geschonken aan de landen. In allerlei vormen, medische hulp, goederen, maar ook gewoon geld om te zorgen dat, nou ja, het leven ook nog enigszins normaal door kon gaan. Dat mensen natuurlijk ook te eten hadden, dat bedrijven in stand konden blijven. Maar we hebben ook leningen verstrekt aan de drie landen. En die leningen die moeten opnieuw worden geherfinancierd. Althans, ze moeten worden afbetaald of worden hergefinancierd. En we hebben aangegeven aan de landen al een tijdje geleden dat we graag willen overgaan tot herfinanciering. De leningen moeten natuurlijk wel worden terugbetaald. Uiteindelijk is dat ook geld van de belastingbetalers in Nederland. En die willen ook graag natuurlijk dat die middelen niet alleen goed worden besteed, maar ook dat die uiteindelijk weer goed, dat die ook weer terugkomen. Daarvoor zijn we in gesprek met de drie landen. En we hebben daar ook een aantal voorwaarden aan verbonden. Voor Curaçao en Sint Maarten hebben we gezegd dat we het belangrijk vinden dat ook de problematiek rondom Ennia, het pensioenfonds, wordt opgelost. Vooral omdat we zagen dat de financiële problematiek bij dat bedrijf, bij dat fonds, zodanig is dat als er geen oplossingen zouden komen, dat mensen hun pensioenen niet konden krijgen of misschien maar 10%. Daar kunnen mensen natuurlijk niet van leven, die zijn afhankelijk van dat pensioen. Daar is hard aan gewerkt en er is nu een hoofdlijnenakkoord gemaakt dat we nu in de komende tijd verder gaan uitwerken. En dat is een belangrijke voorwaarde voor de herfinanciering van zowel Sint Maarten als Curaçao. Voor Aruba hebben we gezegd dat we het heel belangrijk vinden dat het financieel toezicht goed wordt geregeld via een rijkswet. En die voorwaarden, daar zijn we nog niet helemaal uit. We zijn daarover nog in gesprek met natuurlijk de regering van Aruba. Mocht dat niet tot een goed einde en resultaat komen, dan zullen we de herfinanciering aan Aruba nog steeds aanbieden. Maar dan wel tegen een hoog rentepercentage, tegen het percentage wat Aruba ook zou betalen op de kapitaalmarkt. Maar als die rijkswet er wel komt, dan kan het tegen een lager percentage. Want wij vinden het ontzettend belangrijk dat gegeven het feit dat Aruba een hoge schuldenquote heeft, dat dit ook een grote lening is voor het land, dat we ook zeker zijn dat het toezicht ertoe leidt dat niet alleen maar het goed gaat met de economie en de financiën van het eiland, belangrijk vooral voor de inwoners natuurlijk, maar dat we ook zeker weten dat die leningen ook kunnen worden terugbetaald, wat weer relevant is voor de mensen hier in Nederland, die natuurlijk ook graag hun geld weer terug willen zien. Wow, Pues esaki sumamente ta otra interesante. declaracion di señora Alexandra van Huffelen. Na final bo ta conclui locual mi a bisa tambe cu ta placa di e pagador di belasting di Hulanda. En cambio, si esaki ta un manera di bisa cu si nos no yega na un acuerdo, e rente ta bay subi y loke nos tin cu bay paga ta bira uno mas hopi. Bo ta sinti cu e presion t'ey? Nos ta augustus, october ta na mes. 10 di october, mi no sa si nos por haci un conteo un rato riba cualkier computer cuanto dia falta, mi ta kere ta manera un 40, 45, 40, 45 dia falta pa nos yega cerca di 10 di october y nos tin cu yega na un acuerdo prome cu esey. Prome di september ta dia cu mester entrega presupuesto di binti binticuatro, dus Kon nos ta bai hasi? Si si ya kaba den e presupuesto ku ta bini, nan ta bai hinka fiktisiamente, fiktisio, un un preis mas haltu ku nos tin ku bai paga na Hulanda, pasobra ta sinti ku no ta bai yega na un akuerdo. Hulanda ta para riba riba e raft, kual segun nos a bin komprendé tur e dianan aki den despues di e reunion di parlamento ku esaki no ta kumini nos pais. Gobernantenan ta bisa esei. Algun oposishon ta bisa ku nan ta bai di akuerdo ku e raft. Opositornan politico cual ta avp a bisa cu nan no ta di acuerdo cu esaki. Coalicion no sa cu no ta di acuerdo completamente cu e raft. Dus nos tin cu wak con con esaki ta bay den siguiente dianan. Aki nan un unanimidad, no? Un union a pesar cu ta contra pro den gobierno, pero nos tin cu papia y pensa Aruba. Si, den e caso aki esey tambe hopi bes a wordo menciona riba medionan social Cu akinan ta momento pa pensa pa Aruba, mester laga un banda e parti politica y pensa riba e pais. Nos sa cu e Prome Minister hunto cu su gabinete, Minister di Finanzas, nan tur ta bezig cu esaki. Lo ta lo ta bon pa mira den e siguiente dianan kico ta bay sucede, kico ta e declaracion di Minister Wever Croes awor aki despues di e declaracion aki di señora Van Huffelen, di biaha despues di e declaracion aki, esaki ta un entrevista exclusivo cu nos tabatin cu señora Van Huffelen, e ta bay di biaha cual nos tambe di Telaruba ta forma parti di dje, ta un digitale Q and A, dus e ta haci un conferencia di prensa hunto cu e miembronan di prensa di Reino, dus di Aruba, Corsou, Boneiro, nos tur ta presente, Sint Maarten tambe ta den e reunion aki y Den esei tambe e ta kontestá preguntanan di esnan ku no por ta na Hulanda. Esei sigur ta algu ku señora Van Huffelen a bin ta introdusí desde ku el a bira sekretario di Estado, ku ta di aplaudí pasobra e ta duna transparensia. Bo mag di hasi e pregunta, bo ta kuminsá ku dos pregunta, si tin mas espasio bo mag di hasi mas. Pero awor aki nos tin ku a mira kiko ta bai sosodé pasobra en kambio mas ku nuebe shen miyon en bèrdat nos no por pag'é den un solo bes, pero di bai paga kisas dies miyon awor ta bai bira pa aña, dies miyon pa aña, anto despues ta bai bira Dieshete miyon pasobra nos no por a yega na un akuerdo riba un deadline ku Hulanda ta deseá. E ta zona un tiki, e ta zona un tiki fastioso mirando ku CAFT ta bisa ku nos no tin e fondo. I si nos no tin e fondo, nos tur sa fei un ta ta bai saka e fondo aki i lastimamente Hulanda no ta wak. Hulanda no ta mira esei, Hulanda no ta mira ku ku e pueblo lo tin ku sufri pa e pagadó di belasting di Hulanda. En berdad e ciudadano hulandes ta paga esaki, pero nos ta un comunidad manera un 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 salo, un pipiti salo, pipiti salo compara cu e pagadó di belasting cu tin aya na na Hulanda. Durante un eleccion ta 55 mil persona por vota y esey ta 55 mil persona cu ta riba e edad di diesocho aña. Dus ainda bo no tin tur hende cu por vota cu ta un hende cu ta traha directamente. Dus e e e nos, e cantidad di persona cu tin cu paga belasting riba e isla aki ta hopi mas chikito, kleinschalig, si nan kier usa hulandes, compara cu loke nan ta nan ta paga ya banda A mi ta na spera cu Hulanda. nos no ta bay tin weganan politico cu ta bay tuma lugar na e momentonan aki, pasobra nos mester di dje ora aki di concentracion hunto pensa Kiko ta e mihó solushon pa e pais aki? Asina mes, Ivan. Nos ta awe nochi den Telenoticia nos lo bai tin muchu mas informashon i nos ta spera di por haya un deklarashon tambe di e prome mandatario di nos pais, kual ta Evelyn Wever Croes. Nos ta spera riba esei. Kalke informashon, bo mester sa, nos mainta ta na borda, no? Kualke informashon sigur nos lo purba drenta un bes mas aki den nos mainta i brinda e informashon na e komunidat di Aruba. Fantástiko. Bon, nos ta kla pa kuminsá mirando nos tempo awe djabièrnè nos ta bai direkto riba un dia manera awe den historia. Nos a kapila, nos a rekapitulá algun kos interesante ku nos kere kompartí ku bo riba un dia manera awe 24 di ougùstùs den historia. Riba un dia manera awe na diesnuebe trinta i nuebe, The Wizard of Oz, loke lo bira un di e mihor peliculanan di historia tawata su premier den teatronan na Merca. Basá riba un novela infantil di diesnuebe sero sero, E Maraviyoso Mago Oz. E pelicula tawata protagonisá pa Judy Garland, cu a hunga e papel di e mucha yong di Kansas, Dorothy, mientras ke tawata den su cas, Un hos enorme i feros ta ranka e kas bai kuné i e ta keda inkonsiente i ta soña. Di a sigui un kaminda di paver kolor gel huntu ku su kachó Toto den e siudat di Esmeralda pa konosé e Mago di Oz. Na kaminda, Dorothy ta topa ku e Wantomba, e hòmber di bleki, e leon kobarde i e bruha loko di pariba. Anke esnan na Kansas tabata filma tradishonalmente den blanko ku preto, Oz ta presentá den kolornan bibo di Technicolor ku ta un proseso relativamente nobo den filmashon na e momento ei. Despues di mas di kuater aña okupá pa e nazinan, Paris ta haña libertat pa medio di e di dos divishon blindá franses i e di kuater divishon di infanteria merikano. E resistensia aleman tabata swak, e general Dietrich von Choltitz, komandante di e resistensia aleman, ku tin ku perkurá pa e siudat, a haña órden di Adolf Hitler pa bula e monumentonan di Paris i kima e siudat kompleto te na vlur promé ku su libertat. Despues di merdia Dietrich ta firma formalmente nan entrega i su dia siguiente dia 26 di ougùstùs Fransia ta liberá i general Charles de Gaulle ta liderá e marcha di selebrashon. Riba un dia manera awe na diesnuebe setenta i nuebe, e tormenta tropikal ku lo bira e di kuater ku ta haña un nòmber i e di dos ku a bira horkan i e promé mas poderoso di e temporada di horkan Atlántiko, Hurkan David, a forma banda di Cabo Verde nèt serka di e kosta di Afrika i ta koi rumbo pa bira kategoria sinku i ta devastá e isla di Dominica i despues Repúblika Dominikana, Haiti i sigui pa Merka, matando den su trayektoria kompleto rònt di 1500 persona. Por lo ménos 41 persona a pèrdè nan bida i mas di 80 heridá despues di un eksploshon masha grandi ku a tuma lugar riba un dia manera awe na 2012 den e refineria di azeta mas grandi di Venezuela. I ta bira asina un de desasternan mortal di mas grandi ku a dal e pais su industria petrolero. E notisia bira viral ora e pueblo a kuminsá post videonan di e susedido, mustrando e bala di kandela riba e refineria Amuay na Punto Fijo. Ofisialnan di gobièrnu a komprometé ku lo start e refineria su produkshon di nobo den dos dia i ta bisa ku e pais tin sufisiente kombustibel pa satisfasé e nesesidat lokal i meskos e parti di eksportashon. E eksploshon a scheur murayanan di negoshi i kasnan den serkania, kibra bentana di kasnan, lagando e kayanan ku un kantidat di restonan di metal trosí ku a bin abou dor di e eksploshon. Presidente Hugo Chávez a deklará tres dia di luto nashonal i a ordená un investigashon pa determiná kousa di e sosedido. Riba un dia manera awe, NASA a kuminsá ku un investigashon di un posibel promé krímen kometí den espasio, un keho ku aparentemente e astronouta Anne McClain tin akseso di kuenta di banko di su kasá di e mesun sekso usando e teknologia for di International Space Station. Si esaki bira realidat, e lo bira e promé krímen den espasio. inicia di biaha cu nos prome informe. Recientemente Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu diferente organisacionnan involucra cu Miss Universe. Pa asina aki toca algun topiconan importante pa loke ta trata e futuro pa Aruba su conexion pa cu Miss Universe. Patrick Everon tin tur detaye. Djadomingo anochi, Aruba completo ta ta pendiente pa e gran evento di Miss Universe Aruba cu a tuma lugar den Renaissance Convention Center. Riba e grandioso anochi aki, a presenta un total di sinku candidato compitiendo pa e corona di Miss Universe Aruba. Na final di anochi, despues di un tremendo prestacion, a corona Carol Cruz como Miss Universe Aruba. Carol Cruz, cu a logra titulo maximo, lo representa Aruba dia diesocho di november binti 23 na evento di Miss Universe cu lo tuma lugar na El Salvador. Pa recapitula y intercambia ideanan riba futuro certamennan di Miss Universe Aruba, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu organisacion di Miss Universe Aruba, Miss Universe International y Univision. Durante e reunion a pasa riba con e procesonan ta bayendo y riba e cambionan cu ta tumando lugar. Nan ta tin hopi elogio p'e organisashon lokal di Aruba, di nos kandidatanan, di nos Miss Universo i di Aruba en general. Mi ta mira atras riba un bon reunion ku nan i nos hasi palabrashonnan tambe kon pa sigui den futuro pa pone Aruba riba mapa. Pasobra lokual ku e organisashon di Miss Aruba, Miss Universo Aruba a logra ayera ku e transmishon ku a bai live na miyones i miyones di videntenan ta trese pone Aruba riba mapa internashonal i ta un merkadeo inmensamente grandi pa Aruba. I pa esaki un danki di kurason. Anushka Koolman, direktor nashonal di Miss Universe Aruba, tambe forma parti di e reunion aki i ta menshoná ku a papia tokante diferente puntonan pa mehorashon di Miss Universe Aruba pa futuro. Nos a papia diferente punto ku ta entre otro empoderá e hende muhé. Nos a papia diferente punto di kambionan ku e organisashon Miss Universe Organization ta hibando. Si e ta pas ku loke nos ta kere aden, kon lihé esaki mester ta. Nos a papia tambe over di e punto pa e marketing pa pais Aruba, di kual Hopi hende no a komprondé kisas e parti ku nos a papia ingles. Siendo un isla ku ta papia kuater idioma, nos a haña e oportunidat di parti di organisashon di Miss Universe Organization pa por transmití nos evento pa koroná òf eskohé nos reina siguiente, ke den e kaso aki ta señorita Carol Cruz. Dus pa nos e ta hopi importante pa huntu por a mira e e oportunidat aki komo algu ku lo por bira pa nos isla un parti turístiko. Representantenan di Miss Universe International, Samaha Dar y Nina Lawrence ta comparti palabranan ariba e reunion cu a tuma lugar. We came here today and we met with the Prime Minister as well as the Minister of Finance and Culture and had a really amazing conversation about uh, the events last night with Miss Aruba. And we're so excited that Miss Aruba was able to come back and have a pageant after not having one in four years. And we're really excited about the opportunities for the two organizations going forward. It was a lovely meeting where we celebrated last evening where the, the new crown of Aruba was named and we had a celebration. So we are thrilled to have shared this broadcast in two languages, Papiamento and English. Papiamento for celebration of Aruba and its culture and its people, and English to celebrate it around the globe, where we can reach audiences scaled across the nations of the world. Presente tambe na e reunion importante aki ta ta Alfonso Correa di Univision y ta pone enfoke ariba e amabilidad di nos isla como tambe e presencia di e ser femenino empodera den e gobierno di Aruba. Una de las cosas que me llevo para el mundo y para las diferentes plataformas que tengo a mi cargo es saber la calidez, eh, el amor, eh, la entrega que tiene la gente de Aruba para atender a las personas que vienen acá. No solamente como turista, también como persona que ve el esfuerzo de la gente para que realmente se viva lo que en esta isla se hace, que es una isla feliz porque su gente es feliz. Eh, mi respeto también para el gobierno local de Aruba, eh, compuesto por personas increíbles, pero una de las cosas que más me gustó es saber que eh, como admirador y creyente de la marca Miss Universo, que empodera a mujeres desde un punto de vista no de feminismo recalcitrante, sino de saber que se puede ser femenina y también ser feminista. Estoy viendo mujeres en el gobierno de aquí de Aruba que son absolutamente empoderadas, responsables, madres, eh, esposas y también unas buenas líderes. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. Den e mas reciente comunicado emiti pa Organisacion Mundial di Salud y UNICEF, ta indica cu vacunacion mundial a cuminsa recupera despues cu e cifranan a disminui durante Covid diesnuebe su pandemia. Partikularmente a mira un adelanto den algun pais, pero den paisnan di ménos rekurso e kobertura ta keda inferior kasi meskos ku e nivelnan prepandémiko, ku ta pone muchanan den rísiko pa un brote di enfermedatnan. Aldrich Werleman ta tira un bista kiko e dos instansianan ta hasiendo pa vakunashon sigui den e grupo di mucha. Na aña 2022, e esfuersonan global pa mehorá e servisionan di vakunashon a logra yega na kuater mion, mucho mas kompará ku e aña anterior. E progreso aki ta kontra-arestá e disminushon ku e impakto di e pandemia Covid diesnuebe a kousa pa loke ta trata otro vakunanan. Datonan ku e Organisashon Mundial di Salud i UNICEF a revelá ta indiká ku na aña 2022, 20.5 mion mucha no a risibí un òf mas vakuna rutinario den komparashon di 24.4 mion na aña 2021. Apesar di e tiki mehoransa, e sifra tòg ta mustra mas ku den aña 2019 ku tabata 18.4 mion Promé ku e interupshon kousá dor di e pandemia, kual ta subrayá e importansia pa sigui ku e esfuersonan pa keda aktualisá, rekuperá i fortalesé e sistemanan. Aunke e sifranan ta mustra un progreso, tòg e desigualdat ta persistí. Paisnan manera India i Indonesia a mira un avanse, miéntras ku otronan, spesialmente e paisnan di ménos rekurso, tabatin difikultat pa rekuperá di por ehèmpel e vakunashon kontra sarampi. Di e 73 paisnan ku a konosé un rebaho den kobertura durante e pandemia, diesinku a rekuperá, bintikuater ta den e kaminda di rekuperashon i trintikuater a keda pegá òf a disminuí. Aki por a wak ku sierto paisnan mester a kambia e sistema di salud pa konsentrá riba e pandemia. Ta keda esensial pa e paisnan sigui hasi e máksimo esfuerso pa aktualisá, rekuperá i fortalesé e sistemanan di vakunashon di rutina pa benefisiá e salud en general. Aunke si wak, e kobertura di e promé dosis di e vakuna kontra sarampi a mehorá na 83% na aña 2022 kompará ku 81% na aña 2021. Pero no por a surpasá e 86% na 2019. Asina mes, hopi mucha a keda sin vakuná i esaki ta pone un riesgo den komunidatnan kaminda e kobertura ta abou. Datonan ta indiká ku paisnan ku un kobertura sólido promé ku e pandemia por a logra stabilisá e servisionan di vakunashon mas rápido. E parti asiátiko a rekuperá muchu mas liher debí na oumento promé ku e pandemia, miéntras ku e regionnan kaminda konstantemente ta konosé un kaida, manera Amérika Latina, ta sigui ku difikultatnan. E regionnan na Afrika tin ku enfrentá un otro problema i esei ta e kresementu di e poblashon infantil. E inisiativa yamá The Big Catch-up ku e Organisashon Mundial di Salud i UNICEF a lansa resientemente ta urgi gobièrnunan pa aktualisá e sistema di salud pa e muchanan pa asina haya e vakunashonnan ku a pèrdè durante e pandemia, reestablesé e servisionan di vakunashon, fortalesé e atenshon na e salud i mehorá e konfiansa den e vakunanan. Si wak bon, a konosé un avanse den e vakunashon global, pero e retonan ta sigui pa garantisá ku tur mucha haya vakunanan nesesario. E esfuersonan mester sigui, spesialmente den e paisnan di ménos rekurso, pa protehá e salud di e muchanan i prevení kualkier brote den un futuro. Aldrich Werleman, Telenoticia. Den un entrevista cu Siska van der Wal di Parke Nacional Aruba elabora riba nan proyecto esta Turning the Tides. E proyecto aki ta consisti di construi coralnan artificial pa asina mehora ecosistema maritimo aki riba nos isla Aruba. Kico esaki ta significa? Esaki ta significa pa Aruba su bida maritimo esta pisca y mucho mas por conoce un crecemento, mirando cu esaki a baha drasticamente den e ultimo aña. Pero esaki no ta solamente na Aruba, sino mundialmente. Siske van der Wal ta elabora cu e coral artificial aki por ta un paso pa mehoracion den nos ecosistema maritimo. Pa restorá e koralnan nos ta bai introdusí e artificial reefs. Nos ta bai eksplorá òf eksperimentá eigentlik ku dos diferente modelo. Anto awor aki nos ta akinan eigentlik pa introdusí un di nan ku ta un Mars Reef System. E ta e ta eigentlik deseñá dor di esnan di Mars di e chocolati. Anto nan a bin ku e E nòmber Mars Assisted Reef Restoration System, pa atrobe e zona manera Mars. Anto nan a ripará na Indonesia, unda nan tabatin hopi hende, hopi empleado, ku un di e menasanan òf un di e faktornan ku ta stroba e poblashon ei ta ku eigentlik no tin un bon fuente mas di kuminda, pasobra e sektor di peska ta degradando i pasobra e piskanan ta disminuyendo. Anto e ora ei nan a bin ku e idea, ok, kon nos por trese esei bèk? Kon nos por trese e refnan bèk? Dus e design aki a wòrdu traha einan. Anto nan a eksperimentá hopi diferente manera, hopi diferente modelo, anto nan a yega na e Mars Reef Stars, ku ta esakinan ku ta mira kinan. Anto e Reef Stars, e e parti ideal di dje ta e e ta materialnan hopi simpel ku ta komun presente tur kaminda. E ta hopi light pa traha ku nele, pero huntu, dor di tur e pone tur di nan ban di otro, huntu nan ta forma un struktura hopi stevig, paso nos por ankra nan tambe den e bodem. Anto e ora e olanan no por bai kuné. Banda di esei, e struktura, dor ku e struktura ta hopi abrí, asta ora e olanan ta pasa i e piedranan ta hala, nan ta pasa bou di djele, entonces nan no ta bai kibr'ele. Hopi otro strukturanan ta wòrdu kibrá dor di ola òf ta ya pasa mal tempu den mal tempu. Esaki ta bai ta e parti sùit den e tres Marine Protected Areas ku ta parti sùit, pasobra Parke Marino Aruba tin kuater Marine Protected Areas, un ta na Arikok, pero e lamá ei ta mas bruto, e ta un tiki mas difísil pa yega, anto dor ku esaki ta un pilot project, dus nos ta eksperimentando, nos ta preferá hasi esei na e parti sùit. Dus na MPA Oranjestad, MPA Mangel Halto y MPA Cerro Colorado nos lo pone diferente di e structuranan aki, unda nos ta bisa 30 di e reef stars hunto lo forma un reef. Normalmente den e proyectonan na Indonesia, Australia cu nan a traha y cu e sistema aki, nan ta traha refnan grandi di shen pa shete shen di e starsnan aki, esei tambe lo ta e intencion pa futuro, pero awor aki nos ta haci small scale pa haña e e proof of concept, pa saca afo si e ta funciona na Aruba, pa despues nos por inverta inverti mas. Esei tambe ta e intencion di e pilot project aki, cu awor aki nos ta implementa, nos ta haña e sosten y ayudo di e expertonan di e diferente sistemanan, Nan ta bin kinan un biaha, nan ta train e hendenan na Aruba, inclusive e voluntarionan. Anto e ora ei nos tin e capacidad na Aruba, nos no mester di hendenan di afó mas despues. Si bo persona ta desea di bira un voluntario den e tremendo proyecto aki, bo por tuma contacto cu Parke Nacional Aruba via nan Facebook page of via telefon sinku ocho sinku diesdos trinta i kuatro. E number di telefon, sinku ocho sinku, 12, 34. I kontinuando ku muchu mas informe, Alemania ta habri oportunidatnan pa esnan ku ta papia e idioma i tin trabou pa por atkerí nashonalidat aleman despues di sinku aña i ku e chèns pa mantené nan nashonalidat original ke kambio di lei aki. E motibu di esaki ta ku no tin sufisiente trahador i tin por lo ménos dos miyon di kupo di trabou habrí. Los expertos aquí hablan de dos millones de puestos de trabajo que están vacantes de forma permanente en Alemania. Y para atraer a nuevos trabajadores, mejor, cuanto mejor cualificados, el gobierno ve ahora conveniente darles una perspectiva pues, de permanencia y de integración en el país. Así que han formulado como una especie de premio, ¿no? Los que estén especialmente bien adaptados a la vida en Alemania podrán obtener su pasaporte alemán tras solo tres años de residencia, y eso puede ser gracias a que conocen muy bien el idioma, o porque son muy buenos en los estudios, o muy buenos en el trabajo. El resto, pues después de cinco años de residencia. Y hasta ahora, recordemos, el mínimo había sido pues unos ocho años. Eh, la otra cifra es la de los extranjeros que viven aquí sin pasaporte del país, que son 12 millones. Eh, hasta que entre en vigor la nueva ley, eh, que tiene que pasar por el Parlamento, solo pueden tener doble nacionalidad los ciudadanos de otros países de la Unión Europea o de Suiza. Algo que ahora pues, podría también cambiar, porque permitirá dobles nacionalidades a ciudadanos de otros países fuera de la Unión Europea. Juan, ¿y se pueden esperar un aluvión de nuevos ciudadanos alemanes entonces? Pues no, no parece muy probable, primero porque la nueva ley no es eh, una barra libre, una vía libre para la inmigración, eh, simplemente facilita las cosas a los que ya residen aquí, sobre todo, pues, eh, por ejemplo, lo que hablábamos, hijos de inmigrantes en segunda generación que mantienen la, la nacionalidad de los padres y que no quieren renunciar a ella porque quieren tener dos, pues ahora podrán hacerlo, muchos turcos, por ejemplo. Lo que ahora sí que se facilita también es la llegada de mano de obra cualificada, pues que gente que ya planeaba venir a Alemania o que tiene muchas ganas. Eh, y ahora también hay un problema que, no, para, para que evitará esta, esta avalancha de la que hablamos, ¿no? Pues las agencias públicas que tramitan la, la obtención del pasaporte alemán están saturadas pues, en toda Alemania y se puede decir que en sitios como Berlín pues hasta colapsadas. ¿eh? Pueden tardar pues muchos meses o años, año y medio, en, en entregar el pasaporte a alguien que lo, que lo solicite. ¿no? Y si esto no cambia, pues es muy poco probable que, que esta avalancha de nuevos pasaportes llegue aquí. Doctor Strange, Wakanda Forever, I Am Groot, Hawkeye y Oppenheimer. Ta parti di e lista di produccion cu e animador Colombiano a pone su man. Sergio Rincón, un animador 3D, ta conta su historia, su trayectoria pa yega na Hollywood, e industria mas grandi di cine aki riba planeta. Sergio Rincón es un colombiano de 34 años que hoy rompe las ligas de la animación 3D en Hollywood. Doctor Strange, Wakanda Forever, I Am Groot y Hawkeye hacen parte de la lista de producciones en las que este joven, nacido en la ciudad de Bucaramanga, en el oriente del país suramericano, ha explotado su talento. A la fecha son 18 eh, producciones en las que he tenido la oportunidad de, de trabajar. Eh, actualmente me encuentro en la ciudad de Montreal trabajando para un estudio que se llama DINEG o Double Negative, eh, haciendo motion graphics y composición de efectos especiales. Este sueño inició hace más de 15 años, cuando Sergio apenas tenía 18 años. Hoy se siente orgulloso de mirar los pasos que ha dado en su carrera. Pues siempre he tenido como el sueño de trabajar en películas eh, desde, desde hace mucho tiempo. Lo veía un poco eh, difícil, un poco lejano, pues estando desde, desde mi ciudad natal, desde Bucaramanga. Entonces, digamos que por eso pues, eh, traté de empezar como aprendiendo las bases de, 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 toda la parte gráfica, diseño gráfico, digamos, cuando me di cuenta que, bueno, necesito aprender más cosas, necesito buscar más capacitación, entonces viajé a Bogotá, después fue como, bueno, ahora tratemos de tener algo de experiencia, trabajar en la industria, trabajar en publicidad, haciendo comerciales, digamos que fue ir dando pequeños pasos y esos pequeños pasos te van eh, como eh, dando confianza para dar el siguiente. Y fue precisamente ese empuje de Sergio y la educación que recibió lo que lo llevó a dar el salto a Estados Unidos. Una vez allí, comenzó en pequeñas producciones en ciudades como San Francisco y Los Ángeles. Fue un poco difícil en ese momento conseguir trabajo. Tuve que aplicar a muchísimos lugares, tuve que aplicar a más de 100 estudios y bueno, ya digamos para finalizar, finalizando ese año ya pude conseguir mi primera oportunidad eh, ya como tal en una, en una gran película que fue en un estudio que se llama The Terflor, que está ubicado en Los Ángeles. Y después de cinco años de duro trabajo en Estados Unidos, llegó el proyecto en el que Sergio se catapultó completamente y fue Oppenheimer, donde además logró trabajar con uno de sus directores favoritos, Christopher Nolan. Todo un sueño cumplido para este talentoso colombiano. Trabajé en 15 tomas de la película. Eh, para mí fue un proyecto muy especial porque soy fan de Christopher Nolan desde hace muchísimo tiempo. Eh, entonces para mí trabajar en una película de Nolan era algo muy especial. Nuestro trabajo consistió en jugar a combinar estos diferentes elementos para generar cada una de, las, de, de los shots de la, de la película, especialmente los que eran relacionados con el, eh, las visiones que el protagonista eh, Robert Oppenheimer tiene sobre el mundo cuántico y todo este tipo de teorías que, que él tiene en su cabeza. Por ahora, Hollywood continuará abriéndole las puertas en grandes producciones a este animador colombiano, un ejemplo de superación para los menos favorecidos de su país. Liz Castrellón, Voz de América, Bogotá, Colombia. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe, djabièrnè 25 di augustus. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informá nos e tempu pa awe djabièrnè 25 di ougùstùs. Komo informashon adishonal di meteo, nos ta hasi e mishon ku tin un área di preshon abou ku ta moviendo den Golfo di México. Ta mustra ku e sistema aki lo tin 70 por siento chèns di desaroyá den un próksimo orkan ku su proyekshon lo ta den direkshon di Florida. Den Atlántiko Sentral entre Afrika i Karibe tin un ola tropikal ku te n'e momento aki su nòmber meteorológiko ta 92 L. E ta den desaroyo i tin kondishonnan pa bira mas faborabel i un chèns di 20 por siento den e próksimo 48 ora i 50 por siento den e próksimo shete dianan. I no tin un menasa pa nos region, pero sí ta afektando nos fluho di biento. E tormenta tropikal ku a pasa pa nort di Aruba djamars último, ku a haña nòmber Franklin, n'e momento aki ta situá 345 kilometer for di islan di Bahamas despues di a pasa dwars dor di Santo Domingo. E ta moviendo ku nuebe kilometer pa ora, biento mas fuerte midí rònt di su sentro ta di 95 kilometer pa ora. Lamá Caribe i nos region lokal e diferensia di preshon den área di Caribe ainda ta chikito, pa motibu aki ta spera un bientu lo keda swak i moderá durante e próksimo 24 oranan. Temperaturanan awe mèrdia por yega 34 pa 35 grado i e humedat disponibel ta pèrkurá pa nos lo sinti e dia mas kalor ainda i un chèns pa produsí yobida di durashon kòrtiku ta varia di lugá. Kondishon di lamá ta trankil na e parti zùit, trankil i moderá na e parti di nos hotèlnan grandi ku olanan entre dos pa kuater pia. Pa e dianan aki, pa e motibu di olanan tropikal den desaroyo riba lamá Atlántiko, esaki ta trese un alivio grandi pa nos region ku nos no tin molèster di e stòf fini di Sahara. Fin di luna aki, dia 30 di ougùstùs, nos tin e di dos luna yen den e mesun luna. Esaki ta e super moon ku haña e nòmber aki Blue Moon. Solo ta sali, solo ta baha awe sinku minüt pa shete i ta sali bèk mañan djasabra mainta 29 minüt pa sali seis. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seka nos. Nos promé invitadonan ta Women's Club ku ta bai konta nos di un seminario ku lo tuma lugá dia promé di sèptèmber. Nos ta bin djis e grato ku nan. Mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta gratis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos website pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby ki den? Sí, mi so ta kuné ki den. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so. Ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos ta bek pa nos continua cu nos programa di awe. Contento di tin bosnan. Si ta wou boso ta join, esaki ta nos mainta pa awe djabièrnè. Un pabien na cada un di bosan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe. Hunto cu mi, mi tin Jonaila y hunto tambe cu Lilian. Nan ta representantenan di Women's Club of Aruba. Dia prome di september lo bay tin un tremendo seminario cu bo no mag di perde. Kiko e ta? De ke se trata? Ken ta esnan invitá pa kombersá? Hopi interesante, nos ta kombersá ku Junaida. Bon dia, masha masha danki pa invitashon Ivan, en bèrdat nos a bole bin pa kòrda tur hende un tremendo seminario ku nos ta bai hasi, nos ta bai papia di un tiki di e dianan, e Lele ta bai konta un tiki, pero e ta ègt over di embrace change, nos a wak asina hopi kambio ku ta pasando, anto kiko nos kier a hasi ora pa komunidat bin ku un seminario riba e tópiko. Diferente parti di e tópiko, pero tur over di kon bo ta deal ku kambionan ku ta pasando den mundu, den teknologia, na televishon. Dus tur esaki un tiki un dia yena ku yen aktividat. Nos ta bai tin A-listers di speakersnan, anto tur pa un bon, bon kousa, pasobra tur loke nos rekoudá ta bai bèk na komunidat. Naturalmente. Pero ta hopi interesante pa haña sa un tiki di boso. Klaro, pa bin ku kualkier seminario ta tuma su tempu pa bo plani'é. Korekto. Bin ku idea di kiko nos ta bai hasi. Anto, kon bin a eskohé e tema aki? Oke, si bo wak bon awor toevallig mi ta ta wak boso ta pasa di covid. Kiko tur a kambia ora di covid? Anto, esaki tambe ta pone bo pensa kuantu kambio ta pasando den workplace, workforce. Anto nos di, ey, esaki lo ta un tremendo punto pa para ketu na dje, pasobra ora un hende of un trahadó of un empleado sa kiko tur e mes tin komo su inner power pa kambia of pa adapt, no tin nada ku por para bo. Dus e no ta solamente pa e persona, pero pa e doñonan di trabou, pa e negoshinan ta eksitoso. Anto tur esaki ta kon bo ta adaptá i bai mee ku diferente kambionan den diferente plataforma. Fantástiko. Laga nos bai un rato aserka Lelian. Lelian, no? Lelia. Lelian. Lelian, bo parti ta e guestnan ku ta bai bin? Kon nos ta kuminsá yega? Ken nan ta? Konta nos un poko di esei. Sí, nos ta bai tin sinku speakers, di kual nos ta bai tin meneer Diederik Kemmerling, nos ta bai tin Crescencia Biemans, Nos ta bai tin dos professor di New Jersey ku ta forma parti di nos Women's Club of Aruba, ku ta Cathy Marino i Cathy Reddick. Tambe nos ta bai tin Diederik Kamerling. Nos ta bai tin kuater panelista ku lo bai papia over di changes in workplace, ku ta Tyson Lopez, nos CEO nobo awor aki nan di Parke Arikok. Nos ta bai tini Carolyn van der Linden, ku ta un lecturer na University of Aruba, ku ta juist su tema ta tokante di change. Tambe nos ta bai tin Tristan Avery i nos ta bai tini Charlene Nectar, ku ta doño di Youth Spark, ku ta un persona ku ta duna coaching na leadership. Self development. Self development, ke men nos. Bo sa, mi ta hopi kontento di mira un team di hendenan lokal, profeshonalnan lokal ku danki na organisashonnan manera boso ta hañando oportunidat di, hey, no tur ora nos tin ku buska hende di afó pa bin siña nos e lès, pero nos tin hendenan lokal profeshonal ku ta haña oportunidat di splika I ta duna un estímulo tambe na nos studiantenan pa, hey, nos tambe por. Exacto. No, no ta esei so. Nos tin mane Cristina, Crescencio, sorry, Biemans, e ta bai papia di change den hospitality. E ta managing director di Tara ku Bucuti. Just pa mi duna un ehempel di nan, nan ta, nan ta bai haya un, nan ta bai haya carbon free print. Dus pa bo wak kon hopi nan ta pone énfasis na sustainability. Pero tambe ku kon kon e ta bai duna tur su ekspertisio di change den hospitality den e seminario. Nos tin por ehèmpel Paul Elens ku ta ègt head di cyber security, e ta bai papia over di skimming, kiko bo por expect ku e hackersnan ta biniendo nobo, wak tin asina hopi kambio na awo. Password, kon bo ta diseñá bo password, kon lihé bo tin ku kambia bo password. Diederik Kamerling, e ta doño di The Lab, e ta bai papia di e latest marketing strategies nan. Mi sa si bo yega tende kaba, Chat GTP, tur e mucha yòngnan ta usando. Bo sa kiko tur nos por expect di esakinan. El a papia di Katie Marino ku Katie Ratnick. Tur dos lo duna nan spesialidat. Un ta bai duna over di technology, kon bo ta embrace e latest technology nan, dus kon bo ta bai mee. Anto e e otro Kathy ta bai papia di abo mes, kon abo ta bai embrace e change. Dus kiko ta bo inner force, bo inner power pa bo adapt, anto pa bo ta successful den bo trabou of den cualkier arena unda bo ta papia. Hopi interesante esaki ta, pasobra e mundo tecnologico awendia, e famoso AI, ta artificial intelligence, cu sa ayera mi tabata wak noticia un rato, un rato den boso conversacion, Con un señora of un dama diesshete aña no por a papia. Wow. Y awor aki haciendo uso di tecnologia, dokternan a haci un breakthrough Wow. cu voor di haci uso di artificial intelligence, e señora aki por a comunica bek cu su famianan via, te na e momento ki conecta cu su celebro cu e computer, pero e por papia bek. Y awor ki ya e development ta wak, con nan ta bay cuminsa haci esey wireless. Dus e ta interesante kon mundo tecnologico ta avansa y awor cu tin e seminarionan aki ta hopi bon pa nos por siña algo. Sí. Y no no esey so, e dia ey ta bay ta asina interactief, e ta bay ta un di september di nuebe or te cuator, bo no ta bay sintié. Bo ta bay un tremendo coffee di Starbucks, breakfast, bo ta bay lunch di PF Chang y Olive Garden. Mi ke bay kico mas bo kier? Abo ta bay, anto henter dia ta bay tin interactions, ta bay tin sorpresa. Mi no por los e sorpresa no ainda, pero ta bai nos por los un cos, rice. Esei so mi ta bisa. Pero echt, e ta bai tin entretenimiento, bo ta bai echt haya asina hopi informacion. Anto pa anos e icing on the cake ta cu tur e fondo ta bai bek den comunidad. So, e ta echt un win-win. E ta un win pa Aruba, e ta un win pa comunidad. Y ta unico cu falta eigenlijk, mi bisa pero no tin hopi mas cachi si. Exactamente, esey mi E ta casi sold out Ivan y nos ta sumamente contento cu esey con nos pueblo di Aruba a tuma esaki, mi a haya esey hopi nice, nos ta casi sold out y Ivan mi kier a bisa Ivan tambe sin nos sponsornan nos no por haci esaki posibel. Mi kier a gradici na Integra, mi kier a gradici na Setar, Aruba Airport Authority, RBC Royal Bank, Adoré, The Plant Shop, Ai, bo tin You Spark People, bo tin Integra el a bisa caba, bo tin Setar, bo tin Grant Thornton, RBC, H&H Fine, Adoré y manera el a bisa Plant. Pasobra si no ta pa nan, nos no por haci un evento di magnitud ki posibel. Anto ta danki na nan, echt hopi hopi danki cu nos por haci algo asina posibel. Pasobra atrobe e ta pa comunidad, e ta pa workplace, workforce. Pues ainda, si ainda bo tin chèns, si bo ke laga bo empleadonan bai, bai un ratu riba. Aha, por bai riba pay dot away, por registrá e nannan. Tambe por hasi e transfer pa riba e rekening di Women's Club of Aruba na CMB. Riba nos Facebook page, nos ta riba Instagram, nos ta riba LinkedIn. LinkedIn. I tambe hopi fásil, si bo bai simplemente, no, bo ta bai riba Women's Club of Aruba, e webpage, e web, bo ta haya e, asina un wall, un banner. Click riba dje, registra, done. Hopi fácil. Kiko ta kosta? E ta kosta shen binti dòler, pero manera mi a bisa, bo ta haya lunch, bo ta haya breakfast, bo ta haya entertainment, bo ta haya knowledge, dus. I tur e sabiduria, exacto. Yes, korektamente. Dus mi ta ègt, manera bo a bisa, nos ègt kere focus, nos tin asina hopi talento, hopi hende no ta para ketu. Na Aruba tin asina hopi A-listers, anto nos tabata fortunate di haya nan ku nan ta bin duna nan ekspertisio. Ta algo cu nos lo kier sigui continua, pero nos ta asina contento di e e acogida cu nos a haya di Aruba completo, dus nos ta hopi hopi contento, hopi orguyoso y atrobe si bo kier probecha ainda, tin un par ainda, bay un rato riba e webpage di Women's Club of Aruba, registra, anto bo ta haya bo ticket. Claro. Wel, di parti nos aki di nos mainta, nos ta contento di tin boso atrobe den e programa, semper esaki ta boso cas. Any information ku boso tin pa duna nos, nos ta kinan pa asina ki yuda trese esaki na nos komunidat. Hopi éksito ku e e e e aktividat aki, algu ku nos tur tin ku siña hopi di dje i kuminsá. Despues nos a tende kon a bai, pasobra esei ta interesante. Sí, sigur, sigur. Nos a wak si nos producer por invitá boso. Ban tende kon el a bai. Ok, esei ta great. Pero bo no sa kon el a bai. Ok, masha masha danki. Danki. Feliz dia. I ku esaki nos ta sera e edishon aki. Nos ta bek ku nos siguiente invitado djis despues di nos break komersial. un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Y nos ta bek cu un cargacion di un actividad den cu ta na caminda y cosnan cu nos tin cu siña di dje y awe no ta un excepcion cu nos tin otro dos guest tremendo cu nos tin combersa cu nan. Nos tin Dina, cariñosamente nos yama Dina, y tambe nos tin Enid cu nos tin contento semper papia cune, cu nos ta un un terapista profesional di famia, nos ta siña hopi cosnan di dje cu nos tin cu pas an den nos bida diario, no ta tur cos nos sa, pero ta depende hopi con bo lanta na cas, anto despues na caminda bida ta siña bo hopi cos, pero tin biaha bo mester un hende pa dar bo dos bofta, bo di bisa, pa bin bay laga nos conversa cu Dina un rato. Dina conta, Ami ta bon, Ivan. pakico nos ta aki na awe? Awe nos ta Bini pa share ku Aruba of lanta e chispa bek den e parehanan. Yuda pasobra nos tin un tiki di e bela ta un tiki abou den e area ei. Dus ami no manera mi ta bisa tur ora mi no ta kere den divorsio, mi no ta kere den separashon. Ami ta kere den bo mester ahusta algo. Anto dor di eduká i stima bo mes i ta tin kompashon, kompershon ku bo pareha. Esei lo yuda. Anto esei nos ta bay duna dia tres di september. Dia tres september. Aha, nuebe or te ku kuater or na Renaissance Convention Center. Anto nos ta bay tin tres orador. Ami ta bay ta un di nan, Enid ta bay ta un di nan y nos tin e meneer Francisca. Cheryl Francisca di Kòrsou. Cheryl Francisca di Kòrsou. Dus mi ta ègt honrá pasobra ta un team hopi fuerte, nan tin e pashon ku ami tin, nan tambe nos ta share. Anto si esei nos a bin hasi sinta serka bo pa share ku Aruba ku nos ta awokinan nos nos mester pone nos mes efo i yuda otro sigui ku loke bo a kuminsá kuné. Claro, Dina su trabou profeshonal? Ami ta un personal coach, mi ta un relationship coach i mi ta un intimacy coach. Kiko ta e situashonnan mas ku ta pasa mas frekuente serka bo? Bo sa e hende e stress, e nan e trabounan di nuebe pa sinku òf ocho pa sinku ta stroba, ta pone bo lubida ku bo tin un relashon. Dus bo bo ta bo ta bai mas den e loke e rat race. Bo no ta tuma me times, bo no ta tuma couple times, bo no sa kon pa hasié, bo no sa ku mester, no tin, ora bo hendenan join otro, nan no tin un regimen pa òf un un menu ku nan ta follow, dus si ami ta wak ku bo ta pèrdè, bo ta op un gegeven moment ta bira boring, despues e atenshon ta bai otro kaminda ku eigenlijk ta daña loke bo a kuminsá kuné, ta lubidá kiko bo a kuminsá kuné. I ami ta kere ku intimacy, sex, ta un lubricante di bida. Interesante. Enid? Ok, bon dia. Ya, anos ta un grupo eigenlijk ku Hopi tempu kaba nos ta hungando ku e idea, dus grupo mi ke men diferente organisashonnan hungando ku e idea pa bin ku un kongreso pa pareha, pasobra manera hopi biaha den programa aki mi ta bisa nos tin un problema hopi serio di di pareha na Aruba, anto nos ta diferente instansia ku kier a kontribuí bo por bisa pa bai duna mas informashon na komunidat kon pa sende e chispa den e relashon. Sende nos no ke men tin ora tambe ke la paga ful. Tin hende e tei un tiki pero por ta tin algun bo sa tips, tools ainda ku por ta nan tin ku haya pa sende e chispa bek. Foral tin ora ora bo tin relashonnan di hopi aña manera tin hende ta bisa ya e nan e e e chispa ta kuminsá kuminsá baha. Anto p'esei nos a organisá un kongreso pa komunidat, e ta gratis, nos ta e ta gratis, nos ta kasi bo por bisa sold out si, si. Nos tin algun karchi mas i tur hende ku registrá mester por bin ku nan karchi. Anto mane Dina a bisa kaba nos ta tres orador. Ami ta bai papia riba, mi ta bai spesialisá e parti di e baile nobo den e komunikashon. Anto mi ta kuminsá ku e parti, Ivan abo sa kon bo wela i welo a komuniká ku otro? Kon bo mayornan a komuniká ku otro? Bo no tin ku kontestá mi, pero hopi biaha. No, pero e ta, e ta un pregunta hopi bálido. Sí. E ta nos pone. E ta hopi Paso e ta bálido, forma pasobra bo. ya den mi kaso to praktikamente mi no konosé nan. Hopi chikito. Pero e ta bálido tambe pa hopi di nos hendenan ku e edat ku nos tin awendia ku no a konosé òf tin di nan ku ainda tin nan. Ta tremendo. Sí, sí. Pero e, e ta bai, si no ta wela ku wela, e ta bai e ora pa mayornan. Exacto. Pasobra hopi biaha e ta un patronchi intergeneracional. Dus e manera E ta kon, keda. kon bo wela ku bo welo a komuniká bo mayornan, laga mi bisa si no ke men tur ora robes, no? E por ta tambe kon nan tabata duna amor, kon nan tabata resolvé nan konfliktonan, kiko nan tabata bisa otro, balanta den un ambiente ku, ya, manera por ehèmpel tin hopi palabra malo, pasobra esei ta bai di generashon pa generashon i e ora bo tin ku bai wak e efekto ariba e pareha aktual, òf bo ta bisa no, nos a lanta den un famia ku nos por a resolvé, bo sa ku nos por a tabata sa kon pa komuniká ku otro. Anto di einan mi ta bai e ora komunikashon, kita komunikashon ta destruktivo, kita destruí un komunikashon i despues na final mi ta bai bisa oke kon pa bo Bo por lo por mehorá esaki. Kon nos por papia ku nos pareha ku nos ta saka e emoshon pasobra hopi biaha tambe ta emoshon tin su tras. E pregunta klave pa akinan, ken ta kuminsá ku e stèp? Ken ta hasi e promé stèp? E dama òf e kabayero? Ken di bosonan dos ta hasi e promé stèp pa dresa drecha e kandela aki? Laga mi bisa Komo asina. professional, Ok, kon la- abo ta mira esei? Aha. Ok, laga mi Ambos bisa banda. kon e dia ta partí. Mihó nos bisa esei, e dia ta, dus nos ta kumsa ku, ya, nos ta bai introdusí nos mes i purba sende e chispa, pero meneer Sheril de Kòrsou tambe ku ta un eksperto ariba terapia di famia i pareha i ku a skibi diferente bukinan ta bai kumsa. Anto e dia ei tur tres workshop, ta bai tin tres workshop, ta bai huntu. Dus ami ta den un sala, Dina ta den un sala, Cheryl ta den un sala, anto bo ta bai haya e dia ei tur e workshopnan. E ta e ta un e nos ta ruleer e dia ta ei. Pero un participante lo bai tur? E ta bai tur, e ta bai tur, aha. Ta p'esei e ta nuebe pa kuater, ta bai tin un lunch tambe i ta bai tin algun actividad Laga mi bisa placentero, cu nos ta bay pasa pret tambe cu otro, ke men e ta bira un dia educativo, pero un dia tambe pa nos conecta cu otro. Esey ta e meta, con nos por conecta cu otro e dia ey. Dina, ken ta haci prome stap? Mi sa, ami ora ami coach hende, mi parehanan, mi ta siña nan ta mindful, ta consciente. E no ta e homber of e muhe, ta loke bo mision e ora ey, bo ta sintié y bo tin cu actua riba dje. Esei, esaki esei ta mi e fundeshi. No tin niun regimen, dus kiko bo tin ku hasi un, dos, tres, no tin esei. Si bo biba deskonektá, bo, manera e palabra ta bisa, bo ta keda deskonektá. Pero si bo biba konektá, bo sa awor ta mi momento, ami tin ku move, ami mester hasi esaki. Komprendé? Asina mi ta traha. Exactamente. Semper mester tin e apertura, no? E apertura pa pa sigui dilanti. Sí, bo sa, bo sa Ivan, mi ta bai, mi ta bai hak aan bo bo pregunta. Nos tabata tin un otro entrevista anto bra e palabra intimidat. Nan a puntra mi kuantu biaha pa dia. Kuantu kon kon hopi mester ta? Anto a bisa nan tur dia. Awo hendenan ta no ta komprondé bon kiko mi kier men. Intimidat no ta e akto seksual, no e intercourse. Mi ta papia di esei. Mi ta papia. Hopi hende ta pensa di bia einan. Si, no? E seksualidat, si. Si. Anto intimidat kier men wak otro den wowo. So tin pareha no wak otro den wowo. Intimidat kier men tene man. Kuantu pareha no ta tene man mas? Intimidat kier men e sunchi, pero e sunchi dushi, esun ku pashon, esun ku tu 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 rubel, bo sa. Kuantu pareha no tene mas? Esei pa mi ta intimidat. Esei no esei ta mi mi tarea e dia di tres di sèptèmber. Bo ta siña e bo bo klientenan. Intimidat nos ta bai eventjes hunga ku nele. Anto pa nos por bisa, pa nos por sinti kon importante e ta. Kiko abo ta ferwagt di e personanan ku abo lo duna bo presentashon? Tin un sala, bo ta sinta, mi ta maginá por tin un sinkuenta, shen hende sintá bo dilanti. Kiko abo ta ferwagt di nan? Ami ta ferwagt ku e dia einanan nan ta dediká, ora nan bai bèk nan kas, nan ta dediká na intimidat. E siman, promé dos, tres dia mi ta spera pa tur hende, tur hende a keda te tres dia òf mas. Of ku nan tin kontak, si nan tin problema nan kontak mi mes of Enid pa nan nos por sigui yuda nan. I e evento aki ta mustrando ku tin hopi e tin akohida, dus ta bai tin mas den futuro. Klaro, klaro. I e terapia ku bo ta duna e ta un kos ku a yega di awe pa mañan. E kitamento for di otro ei of e pèrdida di interes di otro no ta kos ku a yega di dos dia, kisas ta dura hopi tempu. Ta duma tempu atrobe pa trese bek den boso trabou? Ken ke ta kontestá e pregunta aki? Kon esaki lo bai den práktika? Por ta Enid? Sí, e wak den den práktika ora ku mi ta wak un pareha, semper mi tin ku manera nan ta bisa bo tin ku hasi un intake, bo tin ku bai den e parti di historia, e timeline nos ta yam'é. Por ehèmpel, kon bo a konosé otro, Kon e tabata ta e tempu ei? Kiko a pone bo namorá di otro? Anto asina nos ta bai e proseso. Ki tempu bo a kuminsá? Kon e tabata ta? Intimidat, kon boso relashon tabata ta, kon boso tabata date otro, etsetera, etsetera. Despues nos ta sigui kana i despues nos ta bai wak, oke, ki tempu boso a kuminsá ripará? Dependé kiko nan ta trese dilanti, no? Esei ta hopi importante. Manera por komo terapista bo trabou no ta pa bisa hende ki pa hasi. Pero mas siña pa hasi preguntanan, intervenshonnan ku nan mes por solushoná nan problemanan. Dus kada pareha bo mester hasi gewoon pregunta. Nos ta bai, nos ta kana, ki tempu a kos a kuminsá por ta e kandela, e chispa a kuminsá baha? Anto e ora ya nan ta bai konta. Anto kuantu tempu e ta, kiko nan a hasi tur e tempu? Kon leu nan ta fo'i di otro kaba? Tin hende ta bin terapia ora ku Ya caba, por ehempel, nan no por yama ni nan casá of nan pareha na nan nomber. E meneer ey, señora sintá ey, esey caba ya ta un señal cu bo ta bisa e chispa aki ta hopi dificil pa kreke op, mi no ta bisa imposibel, e ta bay tambe e fase. Tin ora tambe bo ta wak kaba ku e manera ku e hende ta sinta, e intimidat, e pasamentu dushi, mi ta stima bo, pero esakinan ta kosnan ku nos tin ku bai traha riba dje. Ke men bo ta wak kaba un tiki ku nos por traha, nos por traha. Anto asina e ta bai, ku kada pareha bo tin ku hasi pregunta na ki fase nan nan tabata ta. Loke si, manera Dina tambe a bisa, e ta e ta pa Aruba hopi bisto ku hopi persona no ta pasa tempu ku otro mas. Otro prioridadnan full den bida, pero menos e pareha. Esei ta un pronóstiko, laga mi bisa e baile, e trapamento di e baile, un pronóstiko pa e baile, ku e baile ta bai full for di mat. Anto e nan tambe den e kongreso nos ta bai wak, kiko ta pone ku konstant bo ta trapa pia di otro? Anto e nan ta bai wak, oke, kon bo por baila, no, ku e trapamento di pia ta bira menos, ku nos ta baila dushi. Esei ta, simbolikamente nos ta papia riba E trapamentu di pia ei. Fantástiko. Great manera pa splik'é, un manera masha simpel pa nos por komprendé kiko eigenlijk ta e meta. Hopi danki pa boso t'ei huntu ku nos awe i esaki ta bai ta dia? Tres di sèptèmber. Dia tres di sèptèmber nos por ta invitá. No lubidá tin algun lugá mas ki ku nos e ta gratis, pero bo mester registrá. Na unda nan por hasi esaki un tiki Aline? Aha, mi no tin e lastimamente e number di telefon awor ki, pero nan por wak riba Facebook, na Fundashon pa Nos Muchanan. Aha. Fundashon pa Nos Muchanan. Aha, si. Hopi bon. Danki Dina, pa ta huntu ku nos i tambe na bo Amy, manera semper un placer kombersá ku bosonan. Dina tambe nos kier invitá bo pa bin biaha. mas biaha pa nos por sigui papia di e temanan aki ta suma interesante. Hopi hopi danki y exito. Danki. Nos ta bek despues di e break comercial cortico. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente guestnan di awe mainta. Contento di tin bo hunto cu nos y ta wobo ta join. Bon bini, esaki ta nos mainta. Hunto cu mi mi tin Juliet y tambe Sharin. Sharin. Black tie ta na caminda atrobe manera awe dia nan ta mas cerca. Sharin. Bon dia Ivan, bon dia televidentenan. Nos ta un biaha mas, danki na e invitacion pa nos por purba y pasa e mensahe over pa nos pueblo. Fantastico. Sharin, awe ba bin cu un guest. Si, e guest Ta cu hopi interesante e pa guest sa. cu m'a bin awe ta coordinator di Leerorkest, unda e ta bay splica kico ta Leerorkest. Anos Ta di Black Tie cu ta organisa e fiesta y e placa E cu placa ta nos bay pa e placa ta Leerorkest. bay pa Leerorkest. Oh, mi komt de aap uit de mouw. Yes. Fantastico. Sí, nos ta Contame, hopi Juliet. contento cu nan ta choose nos ta pa un goede doel, no? No, nos Leerorkest nos tin nos ta na cinco school pa les di instrumenten, pero tur e muchanan di Aruba no no por haya les pasobra nos no tin Suficiente. Suficiente muziekdocenten. Nos tin jazz, nos tin hopi hopi felis cu nan, pero ja, nos, er zijn geen andere muziekdocenten die hè, het kunnen doen. Dus jullie, jullie minpunt is docenten? Ja, ja. We hebben hele goede muzikanten die les kunnen geven, maar iedereen werkt. Hè? De, de Oké, meeste ja. muzikanten werken overdag. Ehm, en we wilden toch iets doen voor de andere kinderen op de andere scholen in, Nederland, of in Aruba. Ehm, we hebben hulp van het Leerorkest in Nederland. We werken ook samen met de Leerorkest in Curaçao en Bonaire. Dus we zijn een grote familie. En wat we hebben gedaan, we mogen hier bij Tele Aruba mogen we in de studio online lessen opnemen. En dat doen we samen met Jederik Kroes en met Sushara Kerpens. Dat zijn onze acteurs. En zij geven online lessen. En Ja, af en toe zie ik die programma's. Ja, Leuk ja, Tele programma. Aruba die zendt ze ook Spelende uit. wijze, toch Ja. mooie muziek. eh, Ja, en het liedjes te mooie is leren. dat, ja, het mooie is dat eh, Tele Aruba dat tijdens de schooltijd uitzendt, zodat de leerkrachten op de scholen het aan kunnen zetten. En eigenlijk hebben we daar natuurlijk ook nog ja, geld voor nodig, ook voor de docenten te betalen, om de lessen verder te ontwikkelen. Dus we zijn heel blij dat we ja, Nou, als eh, goede doel eventjes, zijn. eh, bij jou. Eh, de korte tijd dat de Leerorkest hier op Aruba bestaat, Ja. eh, wat, is, eh, jullie, wat hebben jullie mee eh, bereikt? We hebben heel veel bereikt. We zijn dus op vijf scholen, van klas 3 tot klas 6 nu al. Eh, daar geven we les op orkestinstrumenten. Dus kinderen krijgen les op cello, op viool, op drums, op eh, basgitaar enzovoort. Hè, trompet, trombone. Ehm, dat doen we nu al sinds 2020. De corona heeft eventjes ervoor gezorgd dat we ja, wat minder waren. En daarnaast doen we dus die online les. Dus eigenlijk geven we aan alle kinderen op Aruba muziekles. Ja, mooi. Ja, en het is een sociaal project. Het is niet wie het beste talent heeft of wie het het beste kan. Maar het gaat erom dat eh, kinderen het gevoel weer hebben om erbij te horen. Iedereen doet mee. Als je één noot kan spelen op je instrument en de ander doet op een ander instrument, dan ben je eigenlijk al een klein orkest. En dat, dat is wat we, waar we voor staan. Dus het is een preventief en sociaal project. Heel mooi. Ja. Heel mooi. I, i Sharin, boso a logra di kies e, e organisacion aki pa haci esaki. Con e idea aki a drenta pa haci esey? E idea aki aki a drenta na aña binti diesocho cu e, segun mi, e president di Leerorkest tabata señora Grace Maduro, que en paz descanse. Anto el a topa mi na Fantastic Garden, el a yama mi, anto el a pidi mi si mi por pone Leerorkest. El a splica mi como den riba lista. E ora mi a bis'é, el a bisa kico, manda nos un carta, cual el a haci tambe, prome cu el a fayece. Anto nos e tempo ei nos tabata bezig cu Dornasol. Anto nos mester a sigui cu Dornasol na aña binti binti. Anto binti bintiun lo nos a di e comision di Black Tie a scoge Leerorkest. Pero dor di pandemia nos a para tres aña, anto e ora e aña aki nos mester a bai eigenlijk cu Dornasol un biaha mas. Pasobra policy di Black Tie por bai dos biaha tras di otro pa un organisacion. Anto e ora Dornasol dor cu nan no nan ta ta cambia directeur y par di hendenan a laga bay busca un otro school. En fin, anto e ora nan no tabata tin e manpower y esunnan cu tin awoki no kier a tuma over. Anto e ora Leerorkest mester tabata otro aña. E ora mi a disidi di acerca di biaha Juliet pa puntra puntra nan si nan ke tuma e over e aña aki. E ora e p'esei el a bini di biaha e aña aki Hartelijk y e ta welkom, hè? un y e ta un bon proyecto, un bonito proyecto pasobra tempo cu nos tabata bay lagere school a nos no tabata tin Nos ta e tin. e e e kans ey pa siña instrument y awor ke muchanan ki ta haya den klas. Anto mi ta haya hopi nice. Anto loke nos ta organisa awor aki Cu ta nos ocho aña cu Aruba Black Tie Foundation ta existi, pero Black Tie mes ta existi pa como 30 aña caba, ke men abo sa pasobra bo ta den Jaycees, Black Tie a lanta den Jaycees pa e mesun doel, semper ariba di e dos djasabra di e luna di september, y anos como e senadornan di Black Tie, di Jaycees sorry, a lanta Black Tie unda ami ta president. Anto awoki ta nos ocho aña como Aruba Black Tie Foundation. Nos tin awor aki ocho aña mi ta papiando, ocho aña kitando. Eigenlijk nos mester hasi dies aña caba, pero door di pandemia nos a para. Tur cos a freeze. Anto ahora nos a gewoon sigui continue, porque nos no por bay conta e tres añanan di cu nos no hasi nada. Esaki ta e ocho aña, anto e ocho aña nos ta bay cu Leerorkest, otro aña nos ta bay wak pa cua organisacion y binti binticinco nos ta hasi dies aña. Ke men e bou Aruba Black Tie Kon e henter e situashon di Black Tie ta bayendo? Manera semper e ta un sold out. E ta sold out, praktikamente sold out. Awor ki nos tin un par di karchi over ainda, pero no hopi, pasobra ku ya awor aki bo no por bai bende mas e e konsepto di di Aruba Black Tie Foundation ta un ticket, un stul. Ke men nos por hinka shete shen 56 stul. Antes nos por a hinka ocho shei 34, pero dor di e renobacion di e di e venue di Renaissance, el a kita un 70 y pico ticket. Anto e ora ta shete sei, pero nos ta contento toch cu esey, pasobra cu pa nos loke cu nos bende, tur cos ta bay ta na pa nan. Anto y ami a bisa nan tambe nos ta mantene e prijs di shen dollar, pasobra hopi otro organisacion subi dor cu gas ta subi. Pero nos a disidí di lag'é na shen dòler. Anto di nos ta ocho ora di fiesta. Ke men bo tin, bo ta kuminsá di shete or porta ta habri. Shete or i mei kuminda ta wòrdu bista un dinner. Bo ta haya bo kuminda, dos bòter biña riba mesa pa diesdos hende na mesa. Durante di e nos tin entertainment durante di kuminda ku e aña aki ta Rachel Kruivanger, Zuleika Geerman i Johnny Scharbaai. Ta delita ariba keme bo ta come y bo ta mira di biaha bo tin un show chikito anto ocho ora y mei exactamente na un ora nan ta toca ocho ora y mei nos tin nos coordinator ta bay splica e ora ey na e pueblo y bisa danki kico ta Leerorkest. I danki na e hendenan ku a bin pa kontribuí na nos. Zou wel leuk zijn of een paar van uw kinderen van de leerorkest samen kunnen spelen. Als het niet te laat is natuurlijk. Nee, nee, nee. Is het laat ervoor? E ta laat p'esei, pero nan ta bai hasi el den un estilo di film. Riba riba e Riba screen. Riba screen. Anto e ora no cuarto pa ban bisa cuarto pa nuebe of dies pa nuebe nos ta bai presenta e 31 taxi dancernan ku nos tin. Nos tabata 30 pero nos a subi ku 31. Si mi no tin erá e ta 32 pero mi no sa si pasobra nos tin asta taxi dancer di Kòrsou i Boneiru ta bin reforsá Aruba. E damanan soltero òf e damanan ku no tin pareha. Anto esei ta algu hopi bunita pasobra esei ta e cherry ariba e bolo di Black Tie. Fantástiko. Anto tur hende ku ta kontribuí na nos ta gosa, baila, kome i nan ta un florin ta bai na un na un un instansia. Ke den e kaso aki. I nos tin tres banda i e banda ta kuminsá ku Robert Jandor, Nuebor nèt. Despues nos tin Static di dos banda, Robert Maduro di tres banda. Nan ta bolbe ripití un sèt mas, anto meimei di kada banda nos tin Randy Alejo ku Metropolis. Dje dosor trobe hendenan ta haya sòpi pa lanta e kurpa. Anto nos tin varios doorprize i baila te tres or di mardugá. Masha masha danki Shereen pa konta nos esaki. En Juliette, hartelijk bedankt. Graag gedaan. En het is een looie project. Yes. Ga door. Ja, ja, ja. We doen ons best. Ja. Ja, danki wel. Danki wel. Ku esaki nos ta sera e segmento aki i nos ta bek djis aki rato ku muchu mas. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back pa nos siguiente invitado di awe djabièrnè fin di siman a drenta pa nos por combersa cu e biaha aki cu Pauline. Con bai Pauline? Hopi bon. Contento di wak bo back despues di un par di tempo. Pauline ta kinan di un organisacion di boluntarionan. Hopi interesante, un palabra Importante, pasobra nos mester di hende pa yuda hasi kosnan boluntariamente, anke no ta fásil. Sí, korekto. Semper mi a bin kinan pa Aruba Doet. Eksakto. I esei ta e evento ku ta dos dia pa aña, na mart. I dor di e evento ei i tambe ku CD Aruba nos sa ku tin mester di boluntario henter e aña. I pero no tabatin nada na Aruba unda bo por a bai. Dus semper nan a bin serka mi of nan a yama CD Aruba of anto ya Pauline nos tin boluntario, nos tin un grupo, nan ke hasi algo, anto nos no tabata sa. Esei ta hopi bo pa tende. Si, ya, berdad. Pero tambe tabatin hopi organisashon ku ta yama nos, ey, boso no por hasi Aruba tur dos of tres bia pa aña, no. Exacto, Esei no exacto. por. Esei ta. Dus nos a pensa kiko nos por hasi. Na hopi paisnan bo tin un plataforma unda bo por bai online of yama of ta kiko. Anto bo por skohe di proyektonan ku trabou boluntario. Anto esei nos a krea. Nos a traha huntu ku un website designer di Hulanda, anto nan tabata traha kuné hopi tempu kaba, dus p'esei e ta hopi fásil Klaro, pa esei krea. wil ta ei kaba, Ja, dus pakiko eksaktamente, kambi'é. si. Bo ta adapt'é na na bo Ja. forma di ta, pero Korekto, korekto. I nos a haña samenwerkende fondsen ku ta yudando nos finansialmente. Dus nos a kuminsá e plataforma aki. Awor añas pasá nos tabata tin un plataforma kaba of nos a purba, pero e no a bai bon pasobra no tabatin un persona ku ta dediká riba dje, dus e mester a bai su so, pero esei no ta funshoná. Dus nos a ègt ripará ku hende mester di ayudo, follow up, nan ta kuminsá pero e no ta bai, ai mi no sa kiko pa hasi, lag'é numa, mi ta hasi otro siman. Kisas e ta bai atras. Ya, korekto. I tambe mester di hende pa laga hende sa kiko eksaktamente bo por hasi kuné. Anto esei esei mi dama bin kinan. Dus e por ta trabou boluntario pa djis un biaha. Por ehempel e fin di siman aki nos tin e evento di Aruba Regatta. Nan a buska hende pa traha den bar i traha bon riba beach yuda ku e regata. Dus e por ta pa un evento. Pero tambe e por ta pa un vaste dia of ora pa siman. Dus e ta full diferente loke ku boso tin ku Aruba Doet. Si, korektamente. Aruba Doet ta ègt un proyekto ku mester kuminsá i kaba den e dos dianan. Òf un dia, pero por ta den dos dia. Pero esaki por ta pa semper. Dus. Men por ehempel mi tin un mi tin un tereno e tin e e ta tuki sushi anto mi mi so no por hasié limpi. Mi por aserká pa un yudansa? Ya, por, pero e mester. Nos komprondé esaki. Ya, no, esei por, pero e mester ta un òf un organisashon òf nada. Personal. No. Ah, ya, i nan nos ta bai. Dus e por ta personal, si abo ta, por ehempel, bo bo tin problema pa bai supermarket of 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 bo ta bo mester di un buddy of bo sa bo ta eenzaam, einan tambe bo por usa e website. Pero nos no kier pa e ta wordo abusa. Dus awor nos ta kuminsando ku eigenlijk vooral stichtingen of organisashonnan ku nos ta konosé i Pues ya, bo sa bo no kier pa kosnan ta bai fout. Anto anos no ta, nos ta djis connect e e dos huntu. Dus nos no ta organisa e proyectonan. Dus ami mes no t'ei pa wak si. Si e proyecto ta bai bon si of no. Dus abo ta un boluntario, abo tin, abo mester di boluntario i mi ta trese boso hunto i despues boso ta bai paga of papia boso mes. Dus asina ta bai. I No pa verf mi cas paso ya, hey, hopi convenient. Si mester un hende por yuda e verf. No, ya, no, esey, ya. E ta comprendido. Ta djis pa maka duidelijk cu ta asina e ta. Ya. Y tambe nos tin, por ehempel, organisacion cu mester persona den nan board, board members, tambe por puntra pa esey. Ya, un un Centro Familia Piedra Plat nan ta buska hende pa duna bijles, dus si tin maestronan ku ta gepensioneerd, pero tòg nan ta gusta di di hasi algu ku e muchanan i no sinta na kas hasi nada mas, dus nan por yuda. Entonces ei tambe ta un proyekto ku no tin hopi fondo, dus nan ta ègt yuda e muchanan ku Ya, no tin, e tata i mamanan no tin plaka pa paga pa bijles. Dus, pero asina, ya, nos ta yuda otro. Asina. Kon nos tin, kon nos ta yega na e website aki, kiko nos tin ku hasi pa registra? E ta www.arubavolunteers.org, pero hasta si bo ta google Aruba Volunteers ya bo ta haña di biaha. I komo boluntario bo ta bai riba e página boluntario i bo por skohe di tur e oportunidatnan ku tei kaba. Dus wak si tin algu ku bo ta gusta ku bo ke join, bo ta papia ku e persona ku a pone riba dje, anto bo ta bo ta haña un akuerdo òf no. Of nos tambe tin un volunteer pool, einan bo por pone bo un par di gegevens di bo mes y e organisacion por acerca. Si, ku momento ku nan mester di algo nan ta mira nan ta wak den dje ken por yuda einan. Ja, anto komo organisacion bo por bai riba e pagina di organisacion I einan bo tin ku registrá bo mes, paso e por ta un organisashon ku mas empleadonan ku por registrá, dus djis bo mes. Despues bo ta registrá e organisashon i despues e proyekto. E kuminsamentu ta un tiki trabou, pero ya, despues bo ta gewoon copy paste, copy paste. Por ehempel, Banlanti Planta nan tin nan evento, of of no evento, e ta nan ta duna e matanan awa tur djasabra. Semper nan por usa hende, nan por gewoon copy paste e nan evento, anto asina e ta bai. Dus e eigenlijk e ta un website hopi facil, tur hende por, pero si no, nos ta ei pa yuda. Nos ta ei pa yuda, claro, claro. I kon e ta bayendo? Ja, eigenlijk hopi bon. Den kuminsamentu nos no kier a hasi super super hopi propaganda, paso si bo ta haña hopi boluntario i bo no tin. Moda pa hasi, ja. Ja, i bo no tin sufisiente proyekto pa òf oportunidatnan, ja, e ora nan no ta bai ta happy. Dus ja, ki website esaki ta? Mi ta bai riba dje enton no tin nada di hasi. Pero andersom tambe, si tin hopi organisashon ku ta pone un oportunidad y no tin boluntario. No. Dus e ta echt, nos tin cu, ja, search un tiki. Ja. Y eigenlijk awo nos mester di, nos tin basta hende den e volunteer pool actualmente. Dus eigenlijk awo mi ta vooral bezig di di acerca organisacionnan pa nan pone algo online. Pauline, bo so ta hasi tur esaki? No, bon eigenlijk ku e team, e team di Aruba Doet, pero awo mi no tin un team. E mi tabatin un stagiair di universidad, Cindy, ku a, pero el a bai bek Hulanda, el a bai sigui studia. Y un otro colega cu af en toe tabata yudando Nathalie. Bueno, bo mes tin cu pone nos mester un voluntario. Ja, ja, ja. No, no, no. Pero, bon, tin, tin biaha nos tin voluntario tambe cu ta yudando. Pero eigenlijk si e ta bayendo, e ta, e ta ok. E ta, e ta bon. Mi ta handle. Dus hopi importante cu nos a siña awe cu e pool aki, dus e trabou of e website aki ta disponibel. Pa pone bo mes riba dje komo un boluntario, bo ta wak diferente trabou ku abo ta gusta hasi, bo ta registrá einan i ora ku tin trabou sigur nan ta yama bo. Sí, tambe. I pa kompanianan, por ehèmpel si nan ke hasi un algu ku nan tim, nan tambe por registrá ku ku e grupo di e tim. Pero tambe nos mester di organisashon ku ta pensa, ey, eigenlijk nos ke pinta tal tal kos, nos ègt mester di ayudo, pero ami no ta wòri si ta otro luna òf aki seis luna. E mester wòrdu hasí i mi por plani'é dos luna promé, pero mi mester di hende. Awèl, pone bo, pone esei, pinta e, mi no sa, e garage, e gazebo, traha esaki. Pone un proyekto pero sin fecha. Anto kompanianan por wak, hey, esei ta leuk pa nos pa hasi, an, oh, e ta na maart, ok, perfekto, nos ta bai apliká pa esei. Dus e, dus tambe si bo tin, bo sa ku bo mester hasi un groot onderhoud of algu asina, bon, djis pone riba e website i e no mester ta pawe of pa otro siman. Pauline, wak, pa bo hasi esaki e ta kosta tambe, tòg? Mester tin un plaka pa bo draai algo. Kon kon bo ta yega na e fondonan pa tòg manehá esaki? Esei ta CD Aruba i Samenwerkende Fondsen. I e idea ta, pasobra nos no ta bai paga pa semper. Klaro, klaro. Dus e idea ta pa den tres aña nos ta buskando kompania ku ke yuda tambe. Paso tin kompania ku tambe por donate cierto placa pa trabou voluntario of goede doelen. Dus esei nos ta tambe traha riba dje, si. Paulien bo mes sa, nos mainta semper t'ei pa bo. Super, Pa bo masha henter bo danki. organisashon, kontento di wak bo atrobe. Masha danki pa ta akinan, Ivan. Nos ta bek despues di e break komersial aki. Nos ta kla pa kontinuá ku e parti aki di e programa. Nos tin otro dos invitado ku nos ke kombersá ku nan. Pasobra mañan ku Dios ke ta bai tin un bunita konsierto, un konsierto ku ta sigur un konsierto ku ta sirbi pa asina ki lanta e spiritu den nos kurpa, pa asina ki kere ku nos tin un guia, un guia supremo, nos Papa Dios ku ta guia nos. Ku semper bai nos tin ku kòrda ora nos lanta mainta, yam'é danki, ora e dia kaba yam'é danki ku nos a lanta bèk i nos a haña un bunita dia. Pero tin un konsierto ku yama Somos Luz. I p'esei nos a invitá awe Naliel huntu ku Kim ku ta bai kombersá ku nos over di esaki. Naliel, kontento di wak bo atrobe. Bon dia Ivan, danki Somos p'e. Luz. Sí, sí, Somos Luz konsierto mañana na Iglesia Hesus Bia Nobo. E ta bai kuminsá shete ora i media di anochi. Nos ta bai tin Como line up un artista internacional, Grammy winning producer na binti binti, si e ta e ta un artista cristian, pero tambe e yegi produci tin produccion pa otro artistanan y na binti binti el a wòrdu nomina, el a gana como productor di aña den Latin Grammy, Madiel Lara. E ta un honor, no? Pa bo tin un hende cu un titulo. Pa mi mes ta basta tòg wèl Basta nervioso di subi e stage ei ku un persona di renombre, ke men pa mi ta bai ta un privilegio. Nos ta bai tin Madiel Lara Arias, nos ta bai tin Nathan Sanchi di Boneiru, Ruben van Lierop di Kòrsou i tambe Movement ta bai ta presentando e anochi aki i mi persona. Fantástiko, nos ta tene un ratu di Kim, Kim ta bien parti Movement. Sí. Kim, konta mi. Bèl, manera Kevin a bisa, nos tin diferente artistanan e anochi aki, dus mañan. Y nos ta hopi excited pa esaki. Y manera Ivan a bisa, e ta un honor di tin nan na cas, tin nan na Aruba. Anto nos ta den expectativa. Sí. Con ta bayendo cu Movement? E ta bayendo bon. Um, mañan eigenlijk nos ta sacando un cantica nobo. Sí. Dus e ta bayendo hopi bon, danki Dios. Sí? Sí. Contame un tiki de cateo, pa si mi curioso caba. Kevin? Bo sa, no, no, nos No, keda... no mag bisa nochi. No, e ta un cantico nuevo, porque menos cinco la que pa gente, esun que escuche bien anochi, anto bo ta escuche. Ese ta, Hopi guay, ese, ese, hopi guay. ese, Un ese. poco mi por bisa ta algo diferente. Sí, Compara ta. ke otro nan ku nos aki traha pa mi sa ke ta algo un tiki diferente. Sí, sí, sí. Sí? Sí, Hopi nice. Naliel? Sí, no, dus um, nos ta excited pa mañan, nos ta ku expectativa. Um, manera Kim a bisa, nos bai eh, bezig ta los un cantica nobo. Y mi kier extende e invitacion pa eh, henter pueblo di Aruba, henter comunidad di Aruba, pa boso bin um, bin bishita nos, bin support nos den e concierto, pero tambe bin ricibi algo di parti Dios. Nos sa cu ora bo yega, e no ta bai ta djis show, cantica, espectaculo, luz, Mester pero tin un e cierto mensahe. e ta bai tin, si, e ta bai tin ciertamente su peso spiritual tras di dje y y sabiendo cu e hobennan ta bai worde bendiciona e anochi aki cu un palabra, cu cu algo di parti Dios. Ya, e no mester bira algo largo, un cortico asina ki mes cada biaha entre cualkier set e mensahe tin cu yega. Y e ta yega na esunnan cu tin cla pa ricibié tambe. Exacto, mi di un manera dinamico pa e hobennan, nos no ta bai pasa henter anochi ta predica, predica, ta bai ta echt un anochi dinamico unda ta bai tin, e ta bai ta full un anochi manera di bisa urbano, nos tur ta canta rap, nos tur ta, nos tur ta bai trece nos nos muziek Papiamento, spañó, ingles, diferente saus. Ruben van Lierop ku su saus diferente di Kòrsou, Nathan Sanchez ku su saus diferente di Boneiru. Ke men e ta bai ta ègt un anochi basta dinámiko, un line-up basta kargá, pero sabiendo ku Dios ta bai move meimei di e anochi aki. Ki ora esaki ta bai ta planeá pa kuminsá? E ta kuminsá shete ora i mei. Mi lo konsehá hendenan pa nan yega na tempu, pasobra nos sa ku e ta bai yena, nos sa ku Hopi hende ta bai kumpra ticket na porta pasobra nos nos ta bende ticket na porta tambe. Tin hende ku haya nan ticket kaba, nan a kumpra nan kaba, pero tin hende ta bai yega anochi aki dus pa bo haya un bon spot, yega na ora pa e rei largo no gara bo, anto despues ta para te patras. Na unda e ticketnan ke ta available ainda? Ainda nan ta available awe na Radiator Solutions i na Friends of God Bookstore. Friends of God Bookstore, Ah, Friends of FOG. God. I rason di? Cuanto? Na binti florin. Na binti florin. Nos tabata bendiendo t-shirtnan aki tambe. Ok. Tabata, pues nan a caba. Nan a caba. Nan a bay full. Dus, Hopi bon. esey ta un bon señal cu, cu, cu tur e t-shirtnan a bay. Anto bra, bo tabata cumpra e t-shirt y haya bo entrada di biaha cune. Dus e t-shirt ta bo entrada, si. Leuk, leuk, Dus, leuk. esey a bay full. Intencion ta cu ta bin cune como bo entrada. Si, exacto. Bo ta haya bo ticket y bo t-shirt. Dus pa, pa, pa 35 florin, pero ya, esey a bay full caba. Ok. Ke men. Awo ta ticket so a keda. Ticket so a Dus, keda. awo no ta na Radiator, FOG, y nos ta bay bende na entrada tambe. Pa esnan cu no sa, na unda e actividad aki bay ta, Kim? Esaki ta bay ta na Iglesia Jesus Bia Nobo. E ta na Certified Mega Mall. Dus, bo lo wak di bia. Na Certified Mega Mall. Si. Einan bo ta traha e. Si, na el, si, na Certified Mega Mall e Iglesia Jesus Bia Nobo. Si. Dus e ta bai ta un indoor concert. Ah, e ta un indoor. Si, correcto. Un bon parkeo. Bon Bon, parkeo, bon si, parking ta spot grandi, ke men ta un ta área bai den grandi bon, pa si. parkera. Si. Hopi bon. Ki ta pone boso hasi esaki, Kim? Mi ta kere e focus riba e hobennan, paso ya nos kier yega na e hobennan, anto na e hobennan nos sa ku nos ta yega a traves di muzik den un banda. Nan ta gusta e muzik urbano, nan ta gusta e muziknan ku nan ta produsí, des Madiel Lara, mesko Kevin a menshoná, manera Naliel mes ta eigenlijk traha e kantikanan aki ta yega na e hobennan i nos ke pa nan sa ku eigenlijk tin e kantikanan aki tambe den kristianismo. Dus e no ta solamente ban bisa por ta nan ta kere djis alabansa, djis adorashon, kual ta hopi importante i nos gusta esei, pero tambe tin urbano, tambe tin e sous diferente. I nos ke yega na e hobennan, eigenlijk esei ta e idea di prinsipio. Nos ke yega na e hobennan, bisa nan, ey, nos tin esakinan, bin kinan tambe. Algo asina. Hopi bunita, hopi bunita. Naliel, mi a konosé den e músika aki. No, e no, no. Mi a konosé bo promé, despues e kambio. Sí, no, nos a konosé promé na e farándula. E farándula, Sí, eksakto. promé na e sekular, anto ya Kiko despues. pone bo kambia drenta den esaki? Well, actually mi historia cortico ta cu mi ta bini di un famia cristian. Di chikito mi ta bishita iglesia, mi mama hiba mi. Ora mi a crece mi a aparta. Mi tabata casa, dor di aparta mi a divorcia pasobra esey a trece un bida hopi, hopi na werki. Anto bra kico a pasa ta cu Señor a haya mi bek, anto bra mi a bolbe casa, a bin un restauracion, anto mi a bisa ok mi ta bay entrega mi talento na Señor. Bonita. Si, dus, dus esey nos a gina. Si. Sí, anto el a pasa hopi lihé. Yes, tur kos a pasa así, di un manera, di e tempo di Dios manera di bisa. Sí. Fantástiko. Sí, sí, sí. Hey, great pa mira bosnan atrobe ku un tremendo konsierto. Kim, bo tin algo na kachete ku bo ke konta mi, bo ke bisa mi, pero mi ta pidi bo bisa mi. Mi no sa, mi no sa. Nos ta djis hopi excited i ku e kantika ku ta bai tin mañan nos ta He's hopi excited. Nos no, nos no ta bai los, eh, nos no, nos bai wanta e tentacion di los algo di cantica. Con yama, kita titulo de cancion? Nada. Sei so. Nada? Nada. Ah, ma kere con nada. Me bisa mi. No, no, nada e titulo ta nada, correcto. Si, si. Pakico e concierto yama Somos Luz? Somos Luz. Mi ta kere nos ta bibando den temponan hopi scur. Nos ta bibando den temponan hopi dificil. E anto bra Den meimei di skuridat, Dios semper ta lanta su hendenan pa ta lus. Anto mi ta kere ku ku e mensahe aki nos ta lus meimei di skuridat, meimei di tantu kaos, konfushon, tantu kos ku ta lanta, anto bra nos ta e lus. Dios, Hesus a bisa, bo no ta bo no ta sende un lampi anto skondé bou di mesa. Bo ta sende un lampi anto bo ta pone riba mesa pa e por lumbra e e kamber. Anto bra, si nos ta e lus, si nos tin e lus, nos tin ku ta lus meimei di skuridat, nos tin ku ta lus den e mundu aki. Dus, p'esei e konsierto yama Somos Lus. Loke e lus a hasi den bo kurason i di nos tur. Sí. Danki Kim pa ta huntu ku nos i tambe na bo manera simpel Daniel. Danki Don. Nos ta spera ku e nobo, kanshon nobo aki tin un videoclip. Ta bai tin un videoclip? E ta bai bin. Sí, e ta bai bin. I ora e sal nos ta bin promote tambe. Exactamente, esaki mi kere yega na dje, so nos tine sigur pa nos por pas'é pa nos televidentenan. Contento di wak bosnan atrobe, hopi éxito ku e concierto aki, e ta bai ta great manera semper. Danki. Nos ta break, nos ta back ku djis aki ku mucho mas. Aftertown, Sima, Iglesia Hesus Biña Nobo ta presenta Somos Luz. Dia 26 di augustus 2023 huntu ku Madiel Lara, Arias, Nathan Senchi, Ruben van Mierop, Neldio, Movement i hopi mas. Kuminsando for di shete ora i mei djanochi na Iglesia Hesus Biña Nobo pa solamente 20 florin. Of kumpra bo t-shirt di Somos Luz pa 35 florin i drenta kompletamente gratis. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y den e parti final di nos programa pa e dia di awe nos tin un otro artista den cas, su nomber ta Delroy Tog. Contento di topa cu ne atrobe despues un par di tempo, ya caba e ta haciendo un produccion nobo riba videoclip. Con ta Delroy? Bon dia, mi ta bon, danki. Nos artistanan ta sinta awe sa tin hopi luz ki des. Sí, bo sa, sa ta pa produccion di wowo aki. Te parti di style. Hopi great. Delroy, bo ta biniendo cu un produccion nobo. Kiko e ta representa? Korekto, e kantika nobo aki nan e yama Ripará, huntu ku mi ruman hòmber. Ya, Ripará. E ta huntu ku mi ruman hòmber, anto e ta riba YouTube kaba. Sí. E ta eigenlijk un mensahe ku kisas awor bo no ta wak e bendishon, pero despues bo lo ripará e bendishon, sí. Tin ora e Un rato bendishon ta pasá nos ta tarda. tin nos amigo Naliel akinan ku a kombersá ku nos Sí, tambe. sí, sí, sí. E músika entre nos hóbennan Mester cuminsa bira mas mas positivo. Corecto, corecto. Mester tin un balans sigur, pasobra no ta tur hende por haci e mesun style di muziek. Si no e ta zona mucho eentonig, p'esei ta bon cu Naliel tambe ta haci su su muziek, anto e ora bo tin ami cu ta haci mi style di muziek tambe. Y cu ripara, bo ta ripara cu e ta diferente, no? Bo wak como haci e. Bo tin e rap ey. Si, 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 si. Hopi bon. Ken a skibi e cantica? Tur mi kantika na mi mes a skibi. Mi ruman hòmber a skibi su pida, mi a skibi mi pida. Pa kasualidat, nèt mi tabata bezig ku e kantika, anto mi ruman hòmber a kanda kibra manera, ey, e ta zona bon, mi por ta den dje. Mi a bisa souiso. E ta inspirá bo òf abo ta inspir'é? Tur dos, tur dos, tur dos. Ey, ta nice pa bo tin un ruman ku ta den e mesun area di músika, anto Anto nos a komprendé otro bon. E ta dreta hopi biaha relashonnan na kas ku otro, e ta bin bunita dilanti. Sí, dor ku mi ruman hòmber tambe ta hasi muzik, loke ta e ta hasi muzik mas fásil, pasobra ora mi no mester splik'é ful, e ta djis ora mi bis'é, ey bro, mi ke hasi un tal tema, e ta komprendé mi di bia, òf vice versa, e ta bisa mi, ey, mi ke hasi un kandeki di algu, e ta fásil pa mi komprendé, pasobra ya nos a lanta ku otro, nos konosé otro hopi bon. Bo ta bini di un famia musikal? No, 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 mi mama gusta muzik, pero e ora ta tin nan e tabata di no, lokual nan no sa. Y despues nos a djis, nos a, mi no sa con eigenlijk nos a drenta asina diep, diep den muziek, si. Ok. Kiko e tipo di muziek ku bo ta presenta ta? Esun awe ta bai ta mane un rap asina, rap riba un trap beat. E tin su, su stemnan den background, Ortega trae beat pa mi. Y Ortega ta un persona mi semper a traha kuné. E ta un persona ku tambe ta hopi ya konosé riba e isla pa ta producer. Ah, ok. Hopi nice. Ripará. Ripará. Ripará yama e título. Correcto, Ripará. E título a bin tambe from nowhere, zomaar ey. El a bin dor e kantika mes. E kantika mes tin e palabra ripará den e koro. I tin hopi mane quotesnan mane bonita den e kantika. Kiko ta e mensahe? Tin algun ku ta, mane un di mi favorite quote ta bisa, Mi no tin amigo, mi ta yama nan ruman. Tiki sa dje plan pasobra ta tiki ta kinan. Esei ki men pa bo mantené bo sírkulo chikitu, òf en mi geval mi sírkulo di hendenan ku mi ta konfia ta chikitu. I mi ta kere esei ta e mihó manera pa bo biba tambe, gewoon pa bo tin bo amistat mas chikitu posibel, pasobra awendia bo no sa ken ta ken tin ora. Kiko ta biba rònt di bo den e hóbennan ku bo ta sinti ku bo sa tipo di konan ki ta yuda? E tipo di konan ku ta yuda hóben bai dilanti ta pa nan tin un meta. Pa nan tin un focus, anto no djis sigui sigui hende. Pa nan tin nan propio doel den bida. I bo bida diario kon esaki ta? Awor aki mi tin mi mesun negoshi, dus tur dia mi ta bezig esei. Negoshi di? Di kuminda, food truck, e yama Mucho On Food Truck. Ok. I tur dia mi ta dediká na esei, ma kita fe trabou pa mi por hasi mi mesun focus riba trabou, Hopi riba mi kurashi negoshi. ku a tuma e desi stap ei i e ta bayendo bon. Sí, danki Dios, danki Dios e ta bayendo bon. I awor ku nos a kuminsá kana mas mihó ku e negoshi, p'esei mi a bin bèk den muzik. Pasobra awor e muzik ta tuma hopi tempu i no ta paga bo komo artista ègt. Ok. Desde ora mi mester a focus prome riba e entrada pa mi por bai bek den e pasion. Hopi rei, bo ta un bon ehempel pa hopi di e hobennan ku Mi ta purba di ta un ku bon ta purba di ehempel, hasi si. algo, anto Purba. hasi algo ku ta yuda bo yega na kaminda ku bo ke yega. Korekto, bo sa mi ta sinti manera awendia ora bo wak un un persona ku bo ta Mi no ke bisa e palabra manera idool asina, pero tòg un persona bo ta bo ta respetá. E tin ku tin un sierto pakete, un sierto kos ku ta bin kuné. Anto mi kier ta e persona ku tin manera, ok, Deroy tin, ban bisa su propio negoshi, Deroy tin Dus abo ke ta un role model. Un role model den manera mas mihó posibel. Mihor bisa. I ken ta bo role model? Ami tin un par, mi tin un par. Mi tata sigur ta un di nan. Super bon ehemplo, super respetoso y e ta un persona cu tin su metanan manera asina aki y esey ta algo cu mi a respeta hopi di dje. Anto aparte mi tata mi tin mi ta bisa artistanan tambe di afo, Tory Lanez ta un di e guynan cu e ta haci bon muziek, e ta gusta canta manera rap y canta y e ta un persona cu tin hopi variedad di flow pero El a hasi un kos einan ultimo ku nan bai asina bon p'e, pero na final di dia promé k'esei e tabata un di esun. Semper tin ups and downs Sí, e tabata ku un ta di siña di esunnan ku kada a kos. a forma ken ami ta awe tòg. Fantástiko. Mi ta kontento di topa bo atrobe ku bo kanshon Ripará. Nos Sí, ta bai sí, ripará sí. ora ku bo kabi kant'é kon bon e ta i kiko Thank ta e you, thank you, mensahe thank you, bunita. Bo thank you. último chèns pa bisa un mensahe bunita pa nos? Sí, den kua kámara mi wak awor? Akinan. Aki aki nan mes. Alright, mi nomber ta Deroy tòg, mi kantika nobo ta online awor aki. E yama Ripara huntu ku Leroy. Bo ta haña riba YouTube, Spotify, Deezer, Apple Music. Stream e, share e, anto proba mi esta. Ta Deroy tòg. I ku esaki nos ta bai di biaha pa nos ban wak Ripara. Adelante. Hopi nice. Bida ta manera un soño, tur dia bo lanta bo por sa di nobo. Anto esun ka bisa no no, bo por pone nan un banda pa nan soso. Tan bless bo ta, ora ku bo ripara tan bless bo ta, tan bless bo ta, ora ku bo ripara tan bless bo ta. Ora ku bo ripara, bida ta mas dushi ku pelikula. Oh, ora ku bo ripara, kobon ta pasa bo anto sin bo sa. Oh, ora ku bo ripara, Dios a mande pa bo pa bo balora. Oh, ora ku bo ripara, sla di bida nan ta pa bo madura. Ey, ora ku m'a ripara, kon nan a pasa mi si, kon nan ku m'a pasa den, pa mi nunka ripití. Wou mi move slow paso e mundu kita muchu speed. Hende lo bende bo paso niun hende ta muchu lief. Mas si e koe na malo, mas si e na bon. Kada ken kier atenshon, kada ken tin moveshon propio. Ora nan usa bo pa nan bo ta djis un otro. Otro las pa mi lo ta, nunca mi ta balota, semper duna un man. Porta nan lo cera, pero f esey nan. Mi no tin amigo, mi ta yama nan ruman. Tiki sa dje plan, paso ta tiki taki nan. Ora cu bo ripara, bida ta mas dushi cu pelicula. Oh, ora cu bo ripara, cobon ta pasa bo anto sin bo sa. Oh, ora cu bo ripara, Dios a mande pa bo pa bo balora. Oh, ora cu bo ripara, sla di bida nan ta pa bo madura. Gezegend aan sinds geboorte, heb leren spelen met woorden. Luisterde nooit naar anderen, ging altijd achter mijn dromen. Mi ruta ta poco largo, pero mi ta na caminda. Antes staat in oro falso, pero we kon aan te brilla. We komen niet van de straat, maar hebben veel meegemaakt. Als ik kon, had ik gekozen dat het anders was gegaan. Pero Dios tin otro plan, mi bida no ta den mi man. Oracion ta bay ariba, blessings aan ta bin ruman, yeah. Ora cu bo ripara, bida ta mas dushi cu pelicula. Oh, ora cu bo ripara, cobon ta pasa bo anto sin bo sa. Oh, ora cu bo ripara, Dios a mande pa bo pa bo balora. Oh, ora cu bo ripara, sla di bida nan ta pa bo madura. Oh. Ora ku bo ripará. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Bueno, así que tambe nos yega na un parti final di otro edicion di eh, Nos Mainta di awe djabièrnè 25 di augustus. Un dia mas, nos tin un programa sumamente interesante, diferente seminarionan ku ta bai tuma lugar y tambe actividadnan, entre otro nos a caba di mañan tin un actividad pa nos hobennan den e mundo cristian di nos amigo Nariel y su team. Pero tin actividadnan grandi rond di nos isla. Cuida curpa shownan, sigur sigur nos kier a invita bo pa un proximo programa cu poder di Dios djadomingo, djadomingo, djaluna awor nos lo ta back cu otro edicion di Nos Mainta. Pa mi ta un placer haci esaki pa bo. Cuida curpa y nos ta topa back na e siguiente programa. Bye bye. Tur cos bon.